Þessi þáttur í búið Popsmelt frá Nova Sirius. Þetta súkkulega pop kemur í tveimur bragategundum með venjulegu súkkulega eða peipardufti. Peipardufti svona uppáhaldið mitt. Og þáttun líka í búið Doritos, snakk frá Ölgerinni. Doritos kemur nokkrum bragategundum, þar að meðal Sour Cream sem uppáhaldið mitt. Ég vil þakka þessum fyrirtækjum kærlega fyrir stuðningin og ég vil líka þakka ykkur fyrir að hlusta og horfa á Bíóblaður. Endilega fylgið Bíóblaður öllum þessum miðlum, YouTube, Spotify, Instagram, Facebook og ekki gleyma, næst þegar að horfa góða mynd, kaupa Popsmell og Doritos. Mér finnst ekki leiðilegt þurftu, en það samt ennþá skemmtari. Getur að byrja þáttun á því, bara, mér finnst ekki leiðilegt þurftu. Bara í miðju samtali. Þátturum minn byrja einhvers á þessum tímapunkti. Okay. Ég sé hvernig að kemur út í hlusta á það. Okay, en takk fyrir að koma í svona kvikmynda áskorun. Já, geggja. Ég hef aldrei komið í kvikmynda áskorun. Nei, ekki heldur. Ég hef aldrei komið annar manneskjör. Nei, og þið þekkist ekki. Nei. Sem er svo skemmtilega. En við erum búin að spjalla eitthvað tvær mínútur og mér veistu við erum búin að vera vinkunir mörg ár. Ég er bara, þetta Nanna vinkunir mér. Ég veit vissi að því að Nanna er búin að segja mig fyrir einhver síðan, bara, hey, það var gaman að taka þátt í svona áskorun þetta. En ég hef gert nokkur svona. Ég sagði, ekki spurning. Svo var ég svona einhver það var gaman að fá okkar með henni sem hún þekkir ekki. Já. Svona þessu öðruvísi. Að ég fengi svona tvo vini og eitthvað. Og ég sagði, hvernig ætti ég að tala við? Bara önnur hún hlýtur að tilhýða. Þú sagði bara strax, jöp, tilhýða. Þannig að hér erum við. Já, vá, þetta sagan á bak við vinskap okkar. Rosa romantísk. Svona, já. Þið alltaf þekkist ekki betur en þetta. Nei. Þið eru henni, ég að búa til mögulega svona vina samband. Þú veist, ég þekk ekki einu svona, ég hef ekki einu svona hlustað á hann í podcastniðinu. Já. Ef þú hlustað á mig? Ég hlustaði á því þegar hann að Hafi sendi, þú veist, ég sendi alveg strax að ég til, svo var ég eitthvað, ég ætla svona að hlusta á hana, gáði hérna að sinna okkur skrít. Hún gæti verið. Þú veist, og ég bara hlustaði á það, þú veist, á, ég bara, nei, ok, hún geggju. Annars hefði ég sendi eitthvað svona, Hafi, ég veit ekki. Bara ég, að ég, þú veist, Varstu bara svona á grensunni, svona. Nei, alls ekki, ég var strax bara, já, fuck it, þú veist, geggja, ég alltaf til ég að spjalla á Hafa. Og svo, og bara, já, og var Nanna vinkona hans, þá var hann bara geggju. Það samt að kíkja á það. Æ, stundum, mér finnst ég svona alveg bara ágætlega auðvelt með mannleg samskipti, en ég get ekki að manneskjan ekki. Þetta hljóma nákvæmlega svo það sem Hafi sagði ákveðna mannesku sem við þekkjum bæði. Já, bara... Sem þú ert ekki nafngreina. Ég ætla ekki að nafngreina neitt, en þú veist, það að vera með eitthvað í stúdíónu sem ekki kannski... einhvern veginn með þægilegur í samskiptum og eitthvað, að það getur verið erfitt og þetta er bara þetta er nákvæmlega sama að þú sagði við mig það sem hún að segja núna já, og ég verð líka svona meðvirk að því þótt að þú veist, ég sé ekki eitthvað að halda upp ég þarf ekki eitthvað að taka viðtal en ef þú ert taka viðtal og hinn manneskinn að gefa þér lítið þá mun ég að fara í kleinu og vera eitthvað, því ekki segja eitthvað meira eða þú veist, svarar í bara svona, já og nei Já, svo takk eins og við tölum börn sem eru, þú veist, í fréttunum eitthvað Já, gaman í leikskólanum þetta Já Ekki innar sem mikil viðtölum Nei, einmitt En ég viss alveg, af því ég vissi það ok, ég kannski takk út svona smá séns en ég viss alveg, ég þekki nönnu, þekki þig Þeir eru ekki fáveitar Þeir eru báða skemmtilega Besta rosi ég fengi í dag Og þeir eru ekki skrýtnar En ég sagði mér, ok, þetta er bara gaman af því málega með þessa þætti, Þessi, ég býti til ykkur svona tíu spurningar og þeir að fara svara. Það myndast þetta skemmtileg stemming. Að þetta er meira svona, þetta er svona gaman þátturinn. Ok, nice. Þetta er ekki svona ykkur alveg vitast þáttur eða eitthvað. Já. Þannig ég er mér spenntur að svona heyra eitthvað svör, að ég held líka að þið sem er svona ólíkan kvikmyndismekk. Já. Ég er mér spennt nefnilega. Ég veit ekkert hvernig kvikmyndismekk hún er með. Nei, mjög lélegan. Þannig hefði ekki búið þér í podcast og var mjög lélegan kvikmyndismekk. En það sem ég hef oft gert mér þetta, að ég held alltaf, það hef ég búið til svona keppni. Já, einmitt. Núna unnulega bara svona, fokk, hvað er það? Það er ekki hægt að halda keppni. Þú veist, þú einu dómarinn. Nei. Fórt, er mér betra svar? Já, en ég er svona pæla hvort ég að sleppa í núna. Þú veist, ég var ekki að nálgast þetta með einhverju hugafæri, þú veist, það er hægt að vinna þetta, skilur við. Svipur henni var bara, unnulega bara eitthvað, fokk,
hvað tala keppni? Já. Hvernig keppni? Það því, þú veist, þú veist, með trivia keppnir, það sem að þú veist, erum að Halloween-dótið og hérna, jólamyndnar og eitthvað, ég skil að það keppni, en þú veist, þegar þú veist að vera saman smekkt tvekja manneskja, það getur ekki verið keppni. Nei, ég ætla að sleppa þér núna. Okay. Höfum bara gaman. Já. Að ég held líka, þið eru báða bara svo hressar og skemmtlar. Takk. Að ég þarf ekki að búa. Ég þarf ekki að búa til... Þú þarfst ekki að gera meiri spennu, þetta orðið nógu mikið rugl fyrir. Já, og ég held líka bara, en svo gaman, svo kannski að þú bara mjög svipur svörum annað eða ekki. Já. Ég veit ekki, nei, við þekkist ekki nei. Það. Emmitt. Skilur þau? Og síðast þegar þú fegst mig þáttin og sendi mér eitthvað, sendi mér 10 uppáhaldsmyndunirnar, eða segði, já, veldi eitthvað og ég bara sendi það strax á þú, þú átt reyndir ekki að senda á mig en bara flottast. Þannig þetta sem sendi ég ekki á þig. Já, ég veit sko, ég mani hvort, ég tók ekki fram í e-mailinu. Nei, en þú sendi mér sem eitthvað panikt skilabóð daginn eftir ekki, nána, ekki sendi mér svörin, eitthvað, allt í lagi. Ég bara rétt einhvern veginn, ég var að klára þetta bara í dag því ég búin að vera í prófum og bara einhvern veginn ekki búin að hafa neitt tíma til að pæla í þessu en svo gaf ég mig tíma í gærkvöldi eða í dag og pældi svolítið í þessu. Ok, það þú vandar alveg, svörin. Jú, ég researchaði og ég hugsaði þetta og þetta, bittu. Ó, ekki ég. Ég vinn. Hún strax með nýna. Ég bara leið og sendir þetta því ég var bara, ég vissi að ég myndi ekki skrifa niður strax, þá, þú veist, myndi ég frest að sjö og þá var ég eitthvað, en hvaða mynd er þetta, þú veist. En ég skrifaði bara strax niður, svo var ég áðan ég myndi eitthvað að reyna að finna þetta í e-mailinu og ég man ekkert hvað ég skrifaði. En þú samt með svörna ekki? Jú, ég skrifaði alveg niður, bara já, að, þú veist, fyrir okay, alveg mörgum dögum. Já. Þannig ég var eitthvað að finna þetta, en ég kom með þau hérna og þetta eru bara svona fyrsta sem ég datt í hug. Stundum okay. Þarf að bara vera þannig. Já, en það líka sem gaf við þetta og líka, eina sem þið fáið eru bara svo spurningar. Já. Þið vita ekkert nákvæmlega nei. Hvað ég meina. Ég er nefnilega að fara að spurja svolítið út í bara, ok, ertu að tala þú veist? Já, yeah. En það sem er gaman hvernig túlkar þú spurninguna? Já, ég er náttúrulega kannski, þú veist, smá svona ekstra bíómyndanörd upp á það að ég er með gráðu í kvikmyndafræði. Og oh my god, það gekk. Mest mjög gaman að segja. Kvikmyndafræðingur, leikona. Ok, já. Nei, okay. En þú veist, já, kannski þannig erum við að nálgast þetta eitthvað með rauðsi. Þú pælir mér leik og ekki, ég veit ekki. Já. Gekkja. We will see. Þetta er svolítið spennt. Ég er mjög spennt. Ég líka, ok, förum bara að byrja það. Ok. Og skiptumst á, eins og núna ætla ég að spyrja bara fyrst nönnu, þá svarað þú líka. En svo næsta spurning, þá byrjað þú. Ok. Ég segi þetta eins og nönn, neðu. Það gerir eru röggilna. Ok, númer eitt, Nanna byrjar. Hvaða mynd finnst flestum vera geggjuð, en þér finnst alls ekki að góð? Ok, ég er svo stressið að segja frá þessu. Því að ég veit að fólk áttur að hata mig. Snorrið er bara, þú veist, ránkólur augunum og bara, hvað er að þér? Gravity. Ég fíla ekki Gravity. Já. Yeah. Hún er rosa falleg, en yeah. Ég bara, þú veist, hún, ég, nei. Og þú tengdar ekki með hana? Nei, þessi saga, ég var bara svona, eitthvað spirit of the human, skilurðu, will, eitthvað, yeah. Eða will of the human spirit, að sigrast á, óvið, þú veist, ég hvernig, mér sem þetta svo done, og ég þess að, þú veist, og vísindin á bakveita make ekkert sens og já, þetta er ekki uppáhaldsmyndin mín. En fannst það ekki spennandi? Þegar ég fór hann í bíó, jú, ég var svolítið kannski sjokkrið þegar ég Clooney dó og eitthvað. Spoiler alert. Áttar gulmið. Já, allir hafa séð hana. En þú veist, hún er alveg flott í bíó. En mér erum bara sagan, hún heilaði mig neitt. Þessi, ég er sammála. Ég, yeah, bara mér fannst hún ekki þið verið að sammála um allt og móti mér og ég þarf að segja henni stelpunar á móti ember að þetta maður mér er stöfnum svo fyndum brandar einhvern tíma þegar Tina Fey og Amy Poehler voru með Golden Globes og þá held ég að Tina hafði sagt brandarum með hérna að George Clooney hefði frekar vilja eitthvað svona drift off into space í staðan fyrir að eyða meiri tíma með konu sem er jafnkvæm með honum. Ok, það er enda gott jú. En fannst þér blandarinn betri myndir sjálf? Já, heila. Fannst þér hún leiðileg líka? Sko... Eða svona ekki, hún var ekki já, í markjöður? Hún var mjög svona pleasing, svona cinematically, bara eitthvað svona, wow, flotta brellur og svona og flott hún... Nei, mann einhvern... Jú... Ég man ekki hvort þú var allavega minimalist. Nei, nei, það var eitthvað stelar, það var ekki tónlist. Okay. En Gravity, ég var eitthvað svona... Já, þú veist, hún skildi lítið eftir. Þetta er eitthvað mér varst margir vera emitt svona eitthvað að því ég hef alveg séð sambærlegar myndir sem gerast til dæmis út á sjó sem ég finnst miklu meira spennandi
og miklu meira af því þú veist ég get tengt við það. Ég vil vera í bát og ég þú veist ef ég ein á bát þú veist úti í sjónum vegst lengst tínd það eitthvað sem ég get tengt við. Ég aldrei að fara upp í game og vera þú veist lenda í þessu af því það ekki eðlisfræðilega hægt fyrir það fyrsta. En þú veist þetta ekki eitthvað sem ég svona tengi við og já einhvern veginn mest þetta ekki jafn spennandi og þessar bátamyndir sem ég sé. Áhugavert val. Já. Ég að fara að fá heit. Nei, bara samt að nönnu heitmel. Okay. Mér fannst hún gengið, en það svolítið sinni sá hana. Í maður bara í bíó, þegar hún bara dregur andan hana. Já. Hún lenda, hún lendir í sjónum með eitthvað, grú vatni. Ég var svolítið með henni bara. Mér fannst hún gengið spennandi. Ég ekki datt inn í hana, en ég, eins og sé, ég þarf að sjá hana aftur. Já. En þér lennar sammála, ekki? Er það svaraði þetta við spurningunum líka? Nei, en mín mynd er líka á G. Þannig við erum svolítið, og það hafa margir, sérstaklega kæristu minn, þetta var eiginlega dealbreaker þegar við byrjuðum saman, sko. Að hvað? Að ég hata þessa mynd. Hvaða mynd? Nú verður spennt. Byrjuður á G? Já. Gremlins. Nei. Gremlins? Sko, það verður svona að fylgja söguna, þú veist, ég hef ekki endilega horft á hana alla. Ég hef reynt, og mér finnst hún ekki skemmtileg. Godfather. Ég með því Nei. Ég hef ekki klárað Godfather. Ok, þetta geggjað. Wow, fyrir, það fyrir svo. Ég sagði á þann að þið var ekki skrýtnar, ég tek ekki bak. Ok, gott, okay, þetta er áhugavert. Veistu, ég horfði á hann í fyrsta sinn held ég þegar var í tíundabæk, eitthvað svona, því allir vinir mínir, allir svona nettu strákunni voru eitthvað, þetta er geggjum mynd. Og þú veist, ég alveg elska Marlon Brando og þú veist bara eitthvað Guys and Dolls og þú veist, eitthvað svona öðrum gömlum myndum, þú veist, ég veit ekki, hann bara svona streetcar, þú veist, geggjaður í streetcarnum til sæður. En þessi mynd, ég bara eitthvað, I don't know. Og svo ég oft reynt einhvern veginn aftur og sérstaklega þegar kærastu minn bara eitthvað við getum ekki verið saman ef þú fílar. Og ég bara sopna og þú veist, ég bara Sko, ég hef aldrei hitt kærastaðin en hann hljómar svo mjög skynsamur maður. Hann sé bara eitthvað svona, hey Þú veist, ég ætla alveg að taka þú veist, ég ekki að segja að ég hef eitthvað reynt að horfa hana nýlega og finnst svona leiðileg en ég eitthvað svona hef reynt að horfa á hana og ég er svona einhvern veginn hef ekki ennst í því að því að ég veist, ég veruglega verið ekki eitthvað annað, ég veit ekki. Mér finnst svona glæpamyndir, svona mafjósamyndir líka. Þetta ekki uppáhaldsmyndina mínar. Nei. Þegar þú varst með challenge daginn á Instagram, bara nýlega. Það besta glæpamyndin. Já. Ég skipaði pínu. Stundum. Ég var svona eitthvað, þetta ekki uppáhaldsmyndi, ég Okay, ég skil það alveg. Er það líka svo þessi þér, Unnur? Þú ert ekki hreyfing kannski mikið af svona mafjósa gangstermyndum. Ég held sem meira bara, ég er rosa lítið hreyfin af svona man movies. Eða þú veist, svona kalla, svona gaurar elska sem eru gaura að gera gauralega hluti. Þú veist, ég bara tengja ekki við þetta. Eins með, hann let mig líka horfa, hann, þú veist, alltaf að maður horfa svona kalla mynd. Apocalypse Now. Er að djóka hvað þetta leðileg mynd. Ok, hún reyndar leðileg. Vá. Mér veist hún ekki skemmtileg. Hræðileg. Eitthvað svona, nú verðum við stríð. Eitthvað svona, ég bara, I'm out. Mér fannst þannig að The Kitchen geggjum. Með það þrem, hann að Tiffany Haddish, The Kitchen? Nei, Hell's Kitchen. Nei, Kitchen. Jú, The Kitchen. Ég veit ekki hvað. Þetta var mafíósa mynd sem kom út bara í fyrra eitthvað. Já, þetta var Elizabeth Moss, Tiffany Haddish og Melissa McCarthy. Og man ekki hvað leikstrun heitir, hún eitthvað algjörnagla og þær eru eitthvað svona þrjár eiginkonur, kallarnir eru mafíósar að fara í fangelsi og þær þurfa að take over the business. Og ég var bara, ég elska þetta. Það svo gaman þegar að koma svona, þú veist, svona gender supporting pæling. Já. Konumafjósa, það er eitthvað sem ég myndi horfa á. Já. En gæti ég þá ekki sagt sem kallt maður bara, þetta er bara konur að gera konuluði. Eða það ekki? Nei, það er að gera kallaluði. Eða þú veist, ef ætlum að tala um þannig, þær eru bara, kallan eru í fangelsi og þær eru bara að díla við mafjósa fóringjan. Það eru ekki bara að gera, ok, ég ætla ekki að fara út konulegi hlutir eru, skilur. Nei, en svona, ég skil hvað þið við. Já, ok. Svona traditionally kalla myndir, það sem er eitthvað svona rosalega maskulin gaurar að gera sem er svona traditionally maskulin, er ég bara, þú veist, nennið þið. Ég geti alltaf horft á myndra sem konan er njósnari eða assassin og eitthvað, ég bara, já. En samt gana að heyra það, þú veist, því að mér svo geggja að fá mitt, ykkur, þó við sem ekki sammúla, þið eru kannan mjög sammúla. Já, fíla.
En já, Godfather, ég horf á hana, jú, ég elska gangstamindir, ég elska þeirra, ef þú segir hvað kallar að gera hverju kallandi, ég sökku fyrir því. Sem í góðlega líka. Út smá kallmaður. En þegar ég horfa eins og Godfather, ég menn hún fór 72 þessi mynd, og mér finnst ég bara að horfa eitthvað svona, ég drekka ekki áfengi, mér finnst þessi svona að drekka geggja vín, eða Viski. Lesa geggja ljóð, eða, mér finnst þetta svo, mér finnst það geða ykkar, fyrstu tver. Ok. En það mjög áhuga byggs. Ég fíla að báða þessu mynd. Sökn í stúdíum. Númer tvö. Unnur byrja núna. Mm-hmm. Mm, já, hvað er þetta? Þannig að fílgut, nei. Já. Já. Hver er þín uppáhalds fílgutmynd? Sko, ég held að við talaði hún að síðast, en hún, ég þetta svona repeat myndi minn, 13 going on 30. En ég þarf að vera í stuði til að gráta, að því ég græt alltaf í einu atriðinu. Er hún sorgleg? Nei, en það eitt atrið sem að hún fer og komin aftur heim til mömmu svona pappa og hún vekur þau með að nota verið fyrir rúmtöður að það er svo grútið atri hún svo sorgmæta því hún svo klúður að lífinu sinu og þannig að læði undan að slow down, you crazy child oh my god hún bara 13 já, hún raunin bara 13 ára þú veist, í alveg, ég gæti bara að gráta núna bara hugsa um þetta atri ekki bara að gráta þessi mynd, ég dyrk hana og hún eitthvað svo empowering á, þú veist ég bara eitthvað elska að horfa hana. Og okay, ég hef ekki séð þessa mynd, er þetta ekki með Jennifer Garner? Já. Já, er hún ekki rauninni, hvernig þetta? Hefur þú séð 17 again? Er þetta ekki svipu pæling? Jó. Þú veist. En nei, þá verður hann bara í ungum líka. Er það Zac Efron? Já, nei, ég rugla, það öfugt. Hún þess að 13 ára óskar þess að verða 30 og svo vaknar hún sem hún sjálf 30 bara í framtíðinni, en hún ennþá bara... Sest, hún er með þrítuga líkama já, en hún bara þetta time traveler 17 ár já, og reynslu á við 30, þannig að manneskinn sem hún er orðin í dag er út frá ákvörðunum sem hún tók þegar hann var 13 ára já, ok, þannig að þetta er alveg hún já en hún, það er bara svona sleft þessum 17 ára sem er rosalega áhuga verið pælinga þegar maður bara svona þú veist, hvað var til þess að þú hættir að vera vinkona hans já. Og þú veist, var þetta vinkona þessar ömulegu stelpu þarna og sem er eitthvað svona áhugavert, ég vissi þetta ekki já, og henni finnst þókslega cool að hún sé að vinna á veist, tímaritinu sem hún var alltaf að lesa og gælan sem hún var alltaf að sleiki upp þegar maður 13 ára, hún er besta vinkonana og hún er gift einhverjum íþróttagæja þú veist Og svo fattar hún að það. Já, þetta er svona learning a lesson mynd. Þegar hún vildi vera með Mark Ruffalo. Var það svona æskostinu? Já. Og hún var alltaf eitthvað, þú veist, fannst hann vera eðileggja fyrir. Þú veist, Það var eitthvað svona, hann var ekki nóg cool og hún vildi vera the plastic, nei ekki plastics. Já, svona eins og plastics, já. En var hann þá eitthvað svona, var hann nördin? Hann var nördin. En hún þóttist vera hrifin af En þú veist, hvað verður alltaf, þú veist, nördin verður alltaf góðu þegar hann gammalt. Þannig að hún er henni uppgönd af það, það er sem hún lærir myndinni. Já. En þá var ég að spura ykkur, enda þau saman? Var það ekki? Já, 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 dendur á brúðköpnar. Það lítur að happy ending. Já. Nei, hún bara fyrir, nei. Ó, ekki enda okkur dánur. En er þetta ekki eitthvað svona, þetta er ekki Disney mynd, en er þetta ekki svona þess leg? Þetta er chick flick. Þetta er algjör chick flick alveg, bara. Alveg út í gegn, sko. Og hún er orðin, hún er komið með svona eitthvað svona kvöld status núna, fyrst mér. Það er bara svona nýlega búið að vera kæm mikið svona umfyllun hana og mikið af svona chick flicks. Það er fyrsta myndin sem að hérna Brie Larson leki. Já, hún var eina af þessum hann að gælum í vinahópinu. Eitthvað. Var hún eitthvað svona bad girl? Já, eða svona hún var svona cool girl. En voru þær vinkonur? Hún vildi vera vinkona þeirra. Hún vildi vera cool eins og það. Þess að Garner vildi vera vinkona. Já. Já, já. Og hún var alltaf að gera heimavinnuna fyrir það og eitthvað. Hún var nörd en vildi vera cool eins og það er. Já. Og hún vildi vera 30, flirty and thriving. Og hún er eitthvað að segja þetta. Það dettur svona fairy dust á hana og hún vaknar 30 ára. Jennifer Garner er óaðfinnalegi svona mynd. Hún leikur þetta svo ótrúlega vel. Mér finnst það skemmtileg. Að vera 13 ára stelpa ógæslega goofy og þú veist, fyndin og skemmtileg, elskana. Já, sjúklega vel gert. Og svo þú veist, einhvern veginn vinnur hún eitthvað promotion í vinnunni með því að vera með 80s aesthetikina sína í tímaritinu og eitthvað svona, maður bara svona yay, og það er smá makeover og eitthvað svona, maður bara, þetta er ógæslega mikið fílgur. Og Mark Ruffalo er svo sjarmerandi. Hann er rosalega sjarmerandi. Hún er miklu betri í svona hlutur, komast eitthvað hálk, eitthvað. Hann er ekki gerður til að vera alls og mér og bara því mér. Ó, svipurinn, ok. Er þess að það engar ofur því myndur að lista hann því? Ok. En þú veist, þið er alveg smá að selja þessu mynd. Já. Þú þarft að horfa hana. Já.
ég fíla alveg garnir, mér stóð skemmtileg leikuna. Já, hún er góð og svo er hann besta vinkuna leikina af hann að hún leikur, hann að ég resti development, hann aðstofar manneskja blúðpappans, hún heitir hérna, Ég var með það. Ha, bitti, hann aðstofar You'll say goodbye to these, eitthvað svona, hann alltaf að flassa alla. Já, bitti, hver var það? Hún heitir Gúgla Þetta er bara að gúgla þetta sko. Já, þetta er óþolandi. Hérna, já, ég ætla líka nýr sím og ég kann ekki á hann. Hérna, hvað ég að gúgla? Hvað það IMDb? Og flættu upp 13 góna þurft. Ok. Já, hún ætla leik í. Þetta er að fara að koma, hún heitir eitthvað svona. En þetta er fræg leikuna, ég man ekki. Já, hún strullu fræg. Julia eitthvað. Nei, byrja. Judy Greer. Judy Greer, já, hún er fyndin. Já, Andy Serkis líka. Andy Serkis mjög góð í þessari mynd. Leikur hann í hann leikur eina eiganda tímaritsinn. Hvað það góð mynd? Hún er, lemur á. Hún er frá 2004. Já, hún er alveg svona gömul. Já. Ok. Og þú veist tískan alveg geggjöða fyndin. Ó, þetta er æði. Ok. Ég ætla að sjá TikTok frá stelpunni sem leik ungu hana. Já. Hún er orðin eitthvað svona fullorðin og frábær og hún er orðin eitthvað svona veist, leika sér með einmitt, þetta þörtingum einmitt, við kjólnum einmitt. Og eitthvað Til að elsku að segja, hún er fullorðin og frábær Ég veit ekki hvað hann er frábær Þetta var svo 30 and thriving Já, hún er fullorðin og frábær Þetta verður orðin þýðingin sko. Það er gott kvót, ok, 13 going on 30 Og þessa mynd lætur þér líða vel. Þegar þú ert eitthvað down, þetta ertu að horfðast mynd. Já. Right. En samt sagðar að þú fór ofta að gráti yfir ykkur ákveðn aðri. Já, það er svo gott að hreinsa að mynd. Það er hlutin því að líða vel, sko. Já, það er self-care, sko. Okay. 100%. Góð punktur. Já. Gott pick. Já. Þú veist ekki mér sé hana. Takk. Nanna, hver er þín feel-good mynd? Mín feel-good mynd er Breakfast at Tiffany's. Bara... Hvað? Það er góð mynd. Er það ekki með Audrey Hepburn? Mm-hmm. Ég ekki sé það. Hún er, ég elska hana. Þetta er mjög langt sín í sána síðast. En þetta er mynd ekki svona... Þetta er svona mynd sem ég horfði reglulega á. Aha. Og þú veist, og þegar ég horfa á hana, ég er eitthvað svona... Ég fyrir stuðla að taka til og ég bara svona, já, ég ætla að vera cool eins og Hollywoodlightly og þú veist, þetta bara svona, þetta old school romantic comedy, einhvern veginn, svona, þetta ekki beint, eða þetta chick flick, jú, en því þetta stelpum mynd, en hún samt ókslega tragic líka. Og, eða þetta deyr engin, en þetta svona, þú veist, af því að, já, að þetta bara svona eitthvað. En að þetta svona frægmynd, ég veit ekki það, ég hef ekki séð hana, en er þetta... Ég held að það var meira grín, er það kannski meira, er það svona dramedy? Já, þú veist, ég myndi ekki flokka þetta sem grínmynd, þetta er ekki, það er engin... Það er ekki marg haha moment. Nei, þú veist, það er kannski pínu, sko, það er alveg mjög vafasamt svona... Leikara var. Já, af því að hann leikur, hvað heitir hann? Hvað er svo leikara var? Það er sérst karakter sem býr fyrir ofan Hollywoodlightly í íbúðinni, hefur ekki séð þessa mynd? Sem á að vera kínverskur, ógæslega pirrandi, þú veist, einhver nágranni. Bara hvítugösunleikur hann. Það er ógæslega ekki í lagi. Og hann er bara, þetta er súper, súper racist og bara mjög, mjög, mjög vafasamt og leðilegt, sko. Og það hann á að vera svona comic relief, hann á að vera rosa fyndin og þú veist, þetta er svona... En svo var ég öllum sem mynd. Já, en eins og svo, ég er ekki afsaka sem mynd, en hvað er hún ekki alveg frá... Hún er frá 57, heldur. Já, 57. Já, þú veist, það var rasa sem ég bara svona... Það þótti bara oft bara... Þetta var bara alveg að finna... En að því mér finnst svo gaman líka hvað hún er, þú veist, hún fer út að skemmta sér. Mm-hmm. Hún segir bara hvað, ég þarf $50 for the powder room, þú veist, þú bara gefur mér $50 núna því ég þarf að fara klósti. Sem, ég veit ekki hvernig hlutur gengur fyrir sér þá. Og þú veist, og þeir einhvern veginn, kallmennir alltaf búast við því að hún fara með þeim heim. Og hún bara, nei, þú veist, þetta er ekki það sem ég var að bjóða upp á. Ég þarf bara $50 for the powder room og hún er svo sjálfstæð og hún býr bara ein með kettunum sínum og svo er hún, þú veist, að fara í fangelsi fyrir mafjósa og segja hann the weather report þess að þetta að flytja upp hún er svo töffari hún er rosalega sjálfstæð og þú veist og svo þú veist þegar það kemur að því að hún finnur að hún er kannski tilfinningalega háðungur um öðrum manni þá er það ógæslega erfitt fyrir hana hún vill bara giftast ríkum gaur til að fá pening og þú veist, halda áfram sínu sjálfstæði, en þú veist, bara, ég held að hún vilji bara giftast þessum brasilíska til þess að, já, en hérna, já, rosalega sjálfstæð og bara fokkjúfi kallmenn og svona, þú veist, það er ekki,
Er þetta alveg mynd sem þú bara að mér langar eitthvað fílgöld að horfa á Breakfast at Tiffany's? Ég veit ekki að hverju. Ó, mér langar eitthvað að geða þetta að horfa á hana. Kannski er þetta ekki eitthvað svona hefðbundin fílgöld mynd að mér liði vel því að horfa á hana. Já, spurningin til þín. Ég meina að þú getur komið með þessu einhverja morðingjamynd. Já, ég hef fullt af þannig myndu líka. Ég finnst alveg þegar mér leiðast að setja rosa oft ykkur frá rullismyndir í kom. Og Breakfast at Tiffany's, vá, ég hef ekki giskað á þetta. Nei, hvað hefur giskað á? Ég hef kannski giskað á þessi nýrri mynd. Ok. Ég er ekki að segja að þú horfir ekki gamla myndir, en ég hef giskað á einhverja nýrri mynd. Já, það eru, þú veist, ákveðna myndir sem bara líður alltaf vel að horfa á og þetta er svona mín uppáhalds. Ok, bara, ég ekki að taka þátt í þessu áskorun, en ég verð að koma með mína. Ég hef alltaf satt Sing Street. Hún mjög góð. Hefur þú séð hana? Nei. Þetta írsk mynd, komu 2016, ekkert gömul. Mér finnst það bara svo sætmynd. Hún mjög fílgóð. Fjallur bara svona úlinga, starta ykkur bandi, hann að reyna hann að reyna af eitthvað svona stelpu vill eitthvað pressa hann á eitthvað hún aðeins eldri en hann og þetta bara rosalega svona sætmynd mikilvæg þess að elta draumana sína og eitthvað oh. Það svona mín uppáhalds fílgudmynd allan að þessa dagana en ég ætla ekki að skyggja á ykkar picks bæðið mjög góð sömulegis ok ólíka myndi líka 1.57, 1.2004 sem þið varum með Breakfast at Tiffany's Það mínu væri 2016. Já. Cool. Skemmtilegt. Eru ekki bara komin að spurningu þrjú? Jú. Ok. Nanna, þú byrjar núna. Ok. Hvaða mynd? Það eru nokkra hennar spurningar sem ég veit í samtæðar. Mér varst það spenntur að heyra svörin. Ok, ég man ekki. Allir svona hversu oft ég gera svona þetta. Ég alltaf spenntur að svörin. Ok, nr. 3. Ok. Hvaða mynd finnst þér að vera frábær sem fjallar að einhver leiti mikinn harmleik. Þetta eru miljómyndir. Já, þarna þarf ég að fá clarification, Ert þú að tala harmleik stórslys eða ertu að tala harmleik sem getur líka verið personal tragedy? Hvernig túlkaði þú það? Ég, fyrst byrjaði ég stórslys og ég eitthvað svona ok, býtum nú við. Þetta kannski ekki þú veist, að því að tragedy þýðir ekki endilega stórslys. Ég ætla bara að vera viss já. Að því að harmleikur getur líka verið eitthvað sem gerist bara fyrir einhverja mannsku eða einstakling í mínu tilöki, ekki mannsku þú veist það getur verið dödsfall makin fellur frá, foreldri skiptir ekki máli hvað ef meðan þetta er harmleikur þannig að ef þetta er stórslysa mynd þú mátt alveg velja það, þú ræður það er þessi frábæra mynd sem inniheldur harmleik er Lion King Oh my god, hvað það gott val. Rosalegur harmleikur, þú veist. Svo mikill harmleikur. Ég er búin að sjá þessa mynd, svona 30 sinnum og undanfullu ári, af því að dóttir mín með Lion King á heilanum. Þannig að ég er búin að horfa hana, þú veist, og fyrir utan öll 30 skipta sem ég horfði hana þegar ég var krakki. Ég er búin að sjá hana pínu oft. En það sem að slær mig svo núna, af því að ég er að horfa þetta með dóttir minni, hún er tveggjara, ég hugsa svo mikið bara hvað Simbi er að gangi gegnum rosalegan harmleik. Já. Að missa foreldri svona ungur og fyrir utan það að vera bara þetta þér að kenna þú veist, þetta er ótrúlega eitthvað traumatíst fyrir ungan einstakling að ganga gegnum þetta líka náttúrulega byggt á bara einu frægasta harmleik já, einmitt. Einmitt þetta er bara þvílíkur Eða það máli? Já. En stálið ekki sér myndið eitthvað? Var ekki svo Disney? Einhver... Ó, það var minnið það. Á er ég að íður ekki að læða ekki einhverjum. Nei, en ég vald alltaf eftir að ég læði þetta með að þú veist að þetta er Shakespeare. Þetta er bara Hamlet, þú veist, bara konungur, eða þú veist, prins Danmerkur og pappin deyr og hérna og frendin, þú veist, þetta er allt svona... Já, bara eins og í læðum king. Já, já. Þetta er parallel svona. Þannig, þetta er... En þegar þú segir þetta og þegar þú lýsir þessu svona, það er bara svona... Já, þetta er mikill harmleikur. Þetta er rosalegur harmleikur. Þú er náttúrulega rosa, þú veist, að svona glossað yfir hvað verður þú veist, uppvaxtar árin hans. Já. Ég var til í að sjá einhverjum millibilsin. Já, ekki bara. Það sem að tímann og punga eru að faðmann og þú veist, gráta með honum og meðan hann bara, ég drapa. Já, og bara mamma mín heldur já, þetta dáin. Já, emmitt og bara allir hata mig og bara, þú veist, Ég sakna nölu Hann á úlingsárunum og kusla horny lion eitthvað bara með bara ég þetta pöttur Já, ég þetta pöttur Það hefði verið auðvitað að gera Lion King rosa dark
Já. Já. Hún er helviti dark fyrir. Já. Ég hef ekki ennþá sýnt dóttur minni atriði þar sem að hann getur ekki vakið pappa sinn. Að því, þú veist, fyrir það fyrsta, ég myndi fara að hágráta, ég græti hvort eina skipt sem ég sé þetta. Já. Ef ég þyrfti að horfa þetta með henni og hún eitthvað pappaljóri sofandi, ég bara... Nei. Jú, og hvað spólar er bara yfir? Ég spólar bara yfir, já. Ég er eins og Phoebe smám, sko. Býttu, spólar bara yfir? Ég spóla yfir þá hún er að byrja að syngja Hakuna Matata. Og er hún ekkert eitthvað býtti ég vil sjá? Nei. Hún er bara lítil. Babyljónið og pappaljónið og svo verður babyljónið pappaljón. Já. Þetta er allt bara babyljón og pappaljón og mömmuljón stundum. En þetta er mjög áhört pick að velja að tekna mynd. Já. En ekki það, þetta er frábær mynd. Hún er það. En ég þarf samt að fara að sjá hana aftur. Hún lítur nú að vera á Disney Plus. Já, hún er það. Trúðu mér. Og hérna, vann hún ekki teknimynda challengeið? Jó, ég gerði þess að Instagram. Þú tókst nú eitthvað það fyrir. Já. Og ég vissi fyrirfram. Ég var bara eitthvað svona, ég að nenna bara að gera teknimynda kemni? Ég veit hvað teknimynda vinnur. Mm-hmm. Það verður Lion King. Allir búin að sjá hana og 99,9% af því fólki finnst hún góð. Mm-hmm. Var einhver sem downvotaði hana, þú veist? Ég meina það, hún kefti við Toy Story, það var rústlindum, sko. Okay. Og það er alveg margir sem fíla Toy Story frekar en Lion King, en þetta var samt bara rúst. Já, kannski ungu krakkar, þú veist, sem ólist ekki upp með Lion King, að þeir eru bara svona, ó, Toy Story, Shrek, næs, eitthvað. En ef þú pælst nýð, það er ekkert að mörg ára milli þeirra. Það er... Toy Story 95. Í alvöru? Nei. Er Toy Story... Er hann ekki 95? Frá 95? Nei, 97. Wow, 95 eða 97, ég held sér 95 eða 96 eða 99 neð, ekki 99 en já ok, Lion King, mikil harmlingur þú fer að gráta það nýjur ákunatri já, þegar ég var lítil samt þá fór ég meira að gráta þegar skari dó það? Ég var sósöpað þegar ég var lítil ég veit ekki, ég fór alveg að gráta þegar skari dó en svo bara þegar skari, ég held að það hafa gest eitt eða tvö skipti að ég bara þegar skari dó ég var kannski bara eitthvað leið eða eitthvað og ég bara skari hann alltaf ekki þú veist hann var hræðilegu í minningunum var hann illur mjög vondur að drepa frændar sinn og bróður sinn en já ég einhvern tímann þegar ég var lítil og minnist þess mjög skýrt að hafa farið að gráta þegar hýjarnar voru það var reyndar alveg að því hann var eitthvað svona Hvernig fannst þér remake-i með... Oh God, ég hef reynt að horfa á hana, en þú veist, ég er bara með prinsip, var þannig þessi remake, ég ætla ekki að horfa. Hvernig styrir hún? Remake? Sko, betri en ég bjóst við, en líka verri en ég bjóst. Eða, þú veist, ég var bara eitthvað svona, mér stýrin allt of eitthvað, það var svona má creepy hvað þau voru eitthvað of svona expressive, eða þú veist. Vaka, þú veist, dóttir mín lét mig horfa, þú veist, setja þessa Lion King ganga, því allt er með miljónum, bara horfum það. Já. Og ég bara, eftir sko I can't wait to be king, þá var ég bara nei, sorry, við ætlum ekki að orða þessu mynd bara því miður, sko mín, það ekki fyrir að gerast að því þú veist, það á að vera eitthvað svona whimsical og skemmtilegt, eitthvað svona musical number þannig eru þið bara að labba sem ljón að syngja þetta lag Já, það var ekki ráðan og epist og mér fannst sko, elska Beyoncé en hún var ekki mjög góð Þú veist, hún var nala, ekki? Hún var nala, fullarans nala og þú veist, ekki endilega, hún er ekki verið nóg góð en það bara skríti, þú veist að heyra röddina hennar Beyoncé eða svo ógæslega iconic rödd og kom út úr ljóni eitthvað, Simba, we needed you eða eitthvað svona, maður bara eitthvað we were looking for you en er hún ekki að fylga að leika hún? Jú, hún er mjög góð í Dreamgirls röddina hennar er bara svo þú veist, ógæslega einkennandi og það er einhvern veginn hentar að ítla Nala er bara Nala og ekki Beyoncé Beyoncé er meira svölheldur en Nala, þú veist, hún er meira legend hvað það er, Beyoncé er meira legend en Nala já. Þú veist, Nala er reyndað að ferðast rússalega, hún sannfærði hún sannfærðilega konung ljónunum, hún væri konungur en Beyoncé bara það á hún sko en þessi endurgerð, ég nefndi hún ekki að sjá hana en því svo trailin, ég veist að mér, er þetta ekki bara nákvæmlega sem mynd? Er ekki sömu söngatri Circle of Life? Jú, þú veist, það er mögulega eitthvað aukalegt líka reitt aukalega með Beyoncé Já, lag en mjög mikið á sig svona shot by shot eða þú veist, og svo farið eins út fyrir það þú veist, en þau eru greinilega bara eitthvað svona viljókslega svona halda sko, ég horfði á það sem að Rafiki er að gera myndina af Simba á tríð já veistu hvað hann gerir það í rímekinu hann er ekki að krota þetta með fingrunum sem að myndi, ætla kannski að api myndi gera það kom einhverja pöndur já. Og raða sér í einhverju
eitthvað svona munstur og hann blæs svona einhver dufti og þá verður mynd af ljóni eftir þegar pöttunar fara. Eða svo þetta sé eitthvað divine intervention, sko, pöttunar vita hann konungurinn og þú veist, ég bara, það tekur svona því valdi frá honum. Hell, já. Það minkar hann svona, eitthvað, já, hann er svo, hann er, einmitt, hann er svona Gandalfinn í þessu. Já, einmitt, veitum að abbi, hann er. Já, maður, en það fór líka eitt svona netti töðanumur þegar að John Favreau sem gerði Lion King endurgerðina þannig að tala eða það var talað að gera já við erum bara að gera live action Lion King live action þetta er ekkert live action þetta er bara tölvi gert þetta er ekkert alvöru ljóð Andy Serkis er ekkert í hérna búningnum sínum með alltaf punktana eitthvað já einmitt að kalla live action þú veist ef það er að gera live action þá annarkvort tekur upp leikritið eða einhvern veginn eða hefur alvöru ljón gerir ja nema það er live action eða, er, eða hefur bara þessa segir þessa sögu bara með mannfólki já meinar það sem var Broadway sem bara eða þú veist eða eins og Broadway útgáfan já ég er segja tjóluð flott en er það samt ekki sú útgáfa er það ekki fólk að leika og er samt með eitthvað svona ljónabúning já, oh það pínur svo katt það er svo ógislega flott hvernig að reyla sig þetta er alveg bara svona hefur þú séð það? Já, já, ég bæði setja í London og að Broadway og það er bara svona bara í alveg svo mikið þú veist, ég veit ekki hvort að það sé líka hlut að maður að segja á þetta live en þú veist, það er ógæðslega vel gert hvernig ljónin reyfa sig svo er með svona hausa hvernig fyrir ofan en eru samt líka leika og dýrin öll bara gett svona raunver þetta bara stöðla, sko. Okay. Já, ég þarf kannski að sjá fólk í ljónabúning eitthvað en eru þetta eitthvað svona ballettdansarar eða eitthvað svona acrobats eitthvað þau eru að leika þú veist eitthvað svona gíraffa eða svona antilópur þú veist að hopp hreyfa sig eins og antilópur þú veist þau eru bara búin að þú veist þetta og þetta hérna gælan sem leikstir þú heitir eitthvað Julie Taymor ógeðslega flott og þú veist held að hún hafi æ nú gæti ég verið að fara með einhverja ég held ekki ég held að hún sé og þú veist svona sem að svona conceptualizar akkurat hvernig þetta á að vera á sviði og þetta bara okay. Mæli með. Lion King. Lion King. Mm-hmm. Bara allar útgóðnar, segjum það bara. Nei, happy. Við erum tjóka. Við erum uppinu á teknimið þinn. Já, uppinu á teknimið þinn. Ok, Unnur, mynd sem þið veist vera frábær, sem inniheldur mikinn harmleik. Það er, hérna, ég veit að tala með hún að síðast. Okay. En ég ekki tala með hún að vinna önnu, nýjum vinkunum mína. Það er Moonlight. Já. Þú veist hvað ég elska hana mikið, þetta er bara... Moonlight sem vann Óskarsvölun famously þarna ári. Já, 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 já. Sem að vann. Ekki La La Land. Nei, nei, nei. Vann já, já, veitum, já, La La Land var lesun upp að það ekki. Já. Var það ekki klúri? En Moonlight átt að vinna. Já. En þess að vann. Já, já. Ok, Moonlight. Já, við tölum að það sem mann séðast. Þú veist það, þetta er náttúrulega bara pjúra harmleikur einhvern veginn að vera ungur, svartur, samkennið strákur í samfélagi sem að og bara hvernig hann fyrir gegnum einhvern veginn lífið og bara svo ógeðslega vel gerð þessi mynd. Ég bara... Þú elskar þessi mynd. Ég elska þessi mynd. Þannig ég þurfti bara hvernig að koma aftur með hana. Ég hef ekki séð þessa mynd frá því hún kom út, sko. Já, en þú sást hann sínum tíma. Já. Varst ekki hrifin henni? Jú, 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 algjörlega. Ég bara, ég myndi ekki hvað var harmleikurinn. Harmleikurinn er bara... Að þeir ná ekki saman fyrir enn, bara að hann hafi fæðist í þessu samfélagi eða þú veist, já, ef hann hefði fæðist annars staðar eða þú veist, bara hvernig hann einhvern veginn, þú veist og þú veist, svona erfitt sambandi mömmu hans og bara lífið hans einhvern veginn er einhvern veginn eitt stór harmleikur þú veist, og bara svona þessi togstræta við að þurfa að vera eitthvað svona maskulin og eitthvað og vilja vera mjúkur og bara sem pólitísk pæling að bakveita ég er með eitthvað teikn sko, svartur okay. mjög ólíka myndir mjög, en ég er ekki líka bara harmleikur nýr sem mynd, svona aðal allt sem taldur upp en bara, það er harmleikur eða getur ekki verið þú sjálfur já. Eða sjálf það er, það. Það er harmleikur líka mm-hmm. en það er ekkit endilega að vera eins og hún túlkaði þessa spurningu svona og sem betur þetta ekki verið konungur alveg þú veist í nokkur ár þannig að það er harmleikur Nanna kom með teknimynd og Unnur kom með Moonlight Óskarsvölinu myndir samt báðar skulum hafa það hreinu Já, auðvitað, það er ekki að það var Já, við komum báða með einhvern óskarsvölinu Já Ok, er það næsta spurning? Næst. Já Númer fjögur oh, og ég. Unnur þú byrjar núna Hvaða svipur er þetta? En þú veist samt, það er ein regla þú sást það ekki, þú mátt ekki koma með sömyndin aftur Já, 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 já. Ok Númer fjör.
með hvaða kvikmynda persónu væri þú til í að eyða heilum sólarhring með? Hermione Granger. Oh my god! Nei, já, mér finnst þessu frábæn og mér langar svo, þú veist, að ferðast með henni og gera töfra með henni og þú veist, að vera í Harry Potter heiminum Ég fíla líka, hún svaraði strax, ég hef með fullta spurningu til þín án í svara, sko Ok, býðum að svara Ok, Hermione já. En þú væri þá samt bara, hvað hétt þessu fólki Muggle Já, hún er sko Hún er Muggleborn. Hún er Muggleborn. Muggleborn. Þannig að það sem að þú veist vondukrakkarnir kalla hann er Mudblood. Hún er, þú veist, ekki Alveg pure. Rétt. Hún er ekki pure. Og þú veist, hún er ekki tvo fóreldrar sem eru bæði Rortn og Nortni. Nei. Töframenn. Nei, Sigma. Wizards. Já. Galdrakallar. Galdramenn, galdrafólk. Því, ég lesi þýðingur á. Hvað ekki? En er það bara til nafn á konum? Að það er Nort. Nort og Seyðkarl. Pappi hennar ekki göldrótt, þú voru ekki göldrótt. Já, ég skil því, ok. Ég held samt að hún, þú veist, að því að það er, þau geta alveg tekið svona mokkul með, þú veist, við getum farið hans undir hann að teppið, hann var að vera ósynlegur, ef hún heldur í mig og gerir svona, við getum náttúr time-turner. Hún á time-turner, við getum fara aftur í tíman, við getum þú veist fara í Hogwarts og eitthvað. Haft. Ég elsku það svar sem mikið. Og þú veist, ég væri svo til í bara eitthvað spjalla við hana og bara eitthvað, hvernig var það samt, þú veist, þegar þið voru fyrst þarna, þú veist, þegar Harry var að leita Sorcerer's Stone og þið þurfti að fara í plönturna. Viltu kynnast Hermione í dag eða, þú veist, fyrir 19 árum? Nei, ég sé hana fyrir mér, hún er kannski svona 4.-5. Bókinni, eða myndinni. Þegar hún er úlingur. En hún er bara ung. Já, ég vil vera úlingur með henni í þessu. Já, ok, þannig að þú myndir yngjast. Ég áttum á því núna, ég nenni ekki að hanga með kjóðan að stelpu. Ég 28. Kind of creepy. Það smá eitthvað weird. Ég vil nota time turner hann að sitja hennar, gerast 14 ára, vera 14 ára með henni og fara eitthvað svona grallarast í 24 tíma. Oh my god, já. Og ég segi eitthvað Jesu fyrir mig, þú sagði þetta. Ég vil dagaða strax fram, ég elsku þetta svar. Jesu fyrir mig, þú sagði þetta, Hermione Granger. Þá ekki segja mér, ég fór alltaf þessum fyrir að hlæja. Ég fór bara, já, byrju, unnur, erum við eitthvað, þú 28 ára. Já. Er hún ekki, ég frá þessu fyrstu myndara, er hún ekki átt ári fyrstu myndara? Það vil hann hanga með einhverjum barn. Ég elska barn. Ok. Bara löf átt ára okay. Þú ert að tala um því væri kannski svona svipum. Já, ég er samt að, já, ég er að fatta bara núna. En svona, þú veist, ég myndi ekki vilja hanga með henni 28 ára. Þú veist, ég hugsa um Hermione, ég hugsa alltaf um Úlings Hermione. Ég ekki eitthvað, allir voru að... Nei, ég hugsa alltaf um hann. Var hann ekki svo, eins og í fyrstu myndinni, eða í fyrstu bókinni, er hann ekki bara eitthvað 10 ára það? Þau eru allir voru að, byrja allir voru í Hogwarts. Byrja allir voru að. Þau eru að segja hann ammæli reyndar en ég held upp til allir voru að. Já. Ok, þetta geggja svar. Ég elska þetta svar. Æ, takk, ég var svona þetta myndi dæma mig. En ég bara, veist það sem ég datt í hug og svo var eitthvað, nei, ég var að finna eitthvað betra svar. Hvað, hérna, Al Pacino eða eitthvað, svo er bara, nei. Al Pacino. Er mæni Granger? Já, ég átti mjög erum með þetta, sko. Af því, já. En þetta er gott svar. Þetta er mjög gott svar. Æ, takk fyrir. Líka af því hún er svona galdra kona eða eitthvað, þá Ég er líka aðeins, ég ætla bara að segja eitthvað núna því að ég er ekki hlusta á, því að ég er ekki hlusta á alla þættina mína og langt síðan annan hlusta á ykkur. Ég er aðeins búin að vera að pota í svona Harry Potter aðdóttur, mér skana því. Potið? Já, svona smá. Stríða? Já, svona smá. Fyrir hvað? Eitt persónlegt. Byttu hvað? Váka, þú ert mikið sliðarinn. Nei, hann er ekki nóg kúl. God. Ég ætla að spurði Instagram þegar ekki sé það, skortu nörðalara að vera Star Wars aðdóndi eða Marvel aðdóndi eða Harry Potter Star Wars aðdóndi er miklu vera mér mist verra að vera Star Wars aðdóndi í dag af því að nýja myndir eru svo lélegar já en ég spurningi var ég er nörð sjálfur, ég er ekki að dæma að nörða en Harry Potter nörðar fullori fólk sem bara eitthvað að elska eitthvað svona galna krakka Er það ekki minnskriðu? Nei, þetta er ekki, þetta hafði áhrif á heila kynnslóð. Auðvitað er til fullorðið fólk sem elskar Harry Potter. Þetta er ekki bara galdrana. Nei, þetta er vinskapin og þetta er standa með sjálfum þér. Finna, þetta er mjög mikið svona chosen family. Já. Og þú veist, við meðum samtalið taka moment og eitthvað svona acknowledgera að J.K. Rowling segir mjög problematic hluti og þú veist, það er bara önnur umræða en það samt
En þetta verk, það má aðskilja þetta verk, er Já, ég ætla að ég skil eins og með Kevin Spacey og eitthvað svona Við tökum ekki þátt í cancel culture Nei, ég ætla ekki að fara í langa um það En ég persónulega, ég get alveg aðskilið Vist, eins og þarna ef að þú hefur átt eitthvað sögott við höfundin eða eitthvað, eða fílarinn ekki eitthvað þá finnst mér allt í lagi að halda að lesa Harry Potter, að ég veit ekki, það mín skoðun Ég myndi kannski ekki, þú veist, kaupa eitthvað meira eftir hana, ég myndi ekki að styrkja hana Ekki að kaupa nýverkin hennar Nei, en svona þetta er eitthvað sem hún skrifa og bara hafið mjög mikil áhrif að mig bara sem krakki þú veist, bara beið í röð eftir að kaupa nýjustu bækurna, þetta er bara svona og einmitt, þetta með þú veist að velja hennar eigin svona fjölskyldu og vinirnir eru allt og eitthvað svona snattu með sjálfum þér Þannig að þegar þú sast þessa spurningu þegar þú varst að kíkja í spurningunnar sem ég sendi þér, komum þetta bara strax í huga Hermæni, já, og þá eitthvað ég verð að finna eitthvað nettara, oh my god, hvað er mér og ég bara gata hengi Ég verð að finna eitthvað nettara en eitthvað Ég er ána með að standa með sjálfur það mjög, Já, það bara lært að maður Algjörlega, þetta mjög gott svar Nanna Ég ætla að vera ógislega leiðileg núna Þú ætla að koma, það ekki, var sem með eitthvað spurningar með spurningar, Ok, fyrsta spurning Er þetta bara í mínum heimi, þessi karakter kemur til mín í þennan heim eða fæ ég fara í heiminn þeirra? Hvað langar þið til þess að gera? Ég meina, ok, hún fekk að hitta með Hermione og fara í Time Turner og fara Já, ég bara ákvæða það, ég bara Hún fær að heimsækja heiminn hennar Þannig að, þú veist, ef það hefði verið að bara eitthvað í okkar heimi og karakteri kemur hingað, það hefði annars svar en ég með sérstætt svar fyrir það ef við fara í þennan við komandi heim með karakterinum Já, það eins og þeim sunnur Það sem ég myndi vilja gera að fara með Neo í konstruktið og hann, eða þú veist, í bara hana Nebuchadnezzar, já, í Matrix og hann myndi geta dálóta fullt af Ég reisla mig Langar því þess að Langar því bara eina 24 tímum í þessum stól með dóti hlakkarum á mér og hann bara kenna mér barðalistir og að fljúga þyrlum og kannski kynversku og bara allt tungumáli heiminum og ég get bara gert, bara þú veist, þá ég búið með hennar 24 tíma, þá get ég bara gert það sem ég vil. Ok, þannig að Nanna, í rauninni, í grunninni, unnur valdi sko eða sko töfrum okay, þú vilt í raun í grunnin þú ert bara að læra en nei, þú ert líka okay, taka með þér ég veistu, þetta er sýtt svar eða þetta er 24 tíma veistu hvað þetta er svolítið sýtt svar já, ég það ekki að geyma töfrana en að því að þú veist nú er ég ekki að tala nýjó veistu, þetta er alveg pínu sýtt svar af því að ég bara tala með langar að vera sem heim með langar að læra hluti ég nenni ekki að lesa aðra bók Það er það sem ég hugsaði, Snorri var eitthvað svona, þú verður að pæla vel í þessu, ég eitthvað svona, hann vildi, hérna, þú veist myndir hann Jumper með endemið sáfna manninu. Já, og ég vissi hana. Heitin Kristjansson. Það sem getur teleportaði. Hann getur teleportaði hvert sem er hana, ég eitthvað, ok. En, ég skil það svar. Ég skil það, einmitt, að þú vilt nýta, en ef ég tala uppáhalds karakter minni í bíómynd, þá er það Amelie. Mér finnst þess að hún myndi skera alls konar skemmtlegt Ég skil það svar Það er gott svar Ég er ennþá svolítið fastur í Matrix svar Því að ég fór að hugsa með mér líka Því hún segi nýju með Matrix og eitthvað ég er fyrir að læra Stendur það bara nýju með að þú ert eitthvað tengd og eitthvað drast En þessu önnur er með Hermæni Þegar það eru henni vinkonur En þú eitthvað bara nýju og stendur bara Og meðan að þú ert bara eitthvað að loka augun og ókvæslega leitileg. Það er bara aðstofað með nýja. Það er nýja, það er ekkert að gera. Þú er ekkert að valið hvert sem er. Ok, Amelie, já. Ég skil það. Það er ekki skóla leiða, ég nenni ekki leiða. Æ. En ætla að halda þið nýja? Nei, ég ætla ekki að halda. Það er ekki að eyða tíma með karakter. Það er ekki gott svar. En Amelie Ég skil það, það er meira svona skemmtilegt eitthvað svona gaman að því ég fór svo mikið að hugsa skilur, hvað get ég gert eitthvað hvernig nýtt mér þú hefur getað valið miljón myndir ég veit það alveg miljón myndir ég var svo svona, ég vil ekki landi í hættu ég vil ekki, ég var eitthvað landi í skotbarta en þú hefur ekki getað sagt bara eitthvað sem er bara Tony Stark, Iron Man þú hefur getað sagt, ég er bara með honum að því hann fyllt á peningum og myndi bara að jamma Það er strax skemmtilega heldur hann að líka ykkur stól og það nýju horfa okay. Ég hugsaði þess að ég fór alveg pínu út í hólu þess að mér bara eitthvað er einhver ógeðslega sæti gauður að stelpa sem ég myndi bara
verið með 24 tíma. Ég þú hefði ekki hugsað að það. Já, ég hugsaði alveg um það, sko, en Snorra fannst ekki... Viðjandi svar. Ok, númer, númer 5. Ef þetta hefur í keppni þá þú fengis stíð. Ég ætla að gefa henni stíð, sko. Ég bara eitthvað alveg út í. Já. Ok, hver átt að svara núna? Það ekki þú fyrst núna? Mm-hmm. Ok, númer 5. Hvaða mynd finnst þér að vera geggjuð með leikara eða leikonu sem þú þolir venjulega ekki? Þetta var geggjuð spurning. Takk, mm-hmm. Mér varst það mjög skemmtilega. Já, geggjuð spurning. Og því sem spenntur að heyra svörun. Mér finnst John C. Reilly óþolandi en ég elska Magnólia. Ég veit ekki að það er öskan. Ég meik hann ekki. Mér finnst það bara eitthvað svo... Fyndi. En finnst það ekki fyndi? Nei, ég vil ekki. Mér finnst það bara svona óþolandi. Bara, bara svona. En Magnólia fíla ég. Og ég kaupi hann sem lögreglumann í Magnólia. Ok, þannig að svari Magnólia. John C. Reilly leikur svo fílar ekki. Og þið fannst hann góður í þeirri mynd líka? Já, ég hefði alveg viljað eitthvað annar góð leikur. Þið fannst hann þólanlegur. Já. Þú hatar ég, ekki svo mynd. Ég hati þessa mynd ekki þrátt fyrir það að John C. Reilly leiki henni. Ok. Ok, þöfnum svo þeirnum. Allir bara, hvað er að þér? Já. Mér erist það skemmtlur, en ég svona kannski skildið smá. Ég held að því að ég kynnist honum fyrst þegar hann óþolandi grínleikari með Will Ferrell í öllu, þú veist. Mm-hmm. Og ég eitthvað svona, óþolandi, eitthvað. Og svo sé ég fullt að einhverjum svona eldri verkum með honum, þar sem hann allir að reyna að vera leikari. Og ég svona, því þú ert ennþá bara svona gúfgæði fyrir mér og ég kaupið ekki. En fannst það ekkert fyndir í búkinætt, til dæmis? Okay. Æ, ég veit ekki, ég Hann bara ekki fyrir þig. Ok, Unnur, hvað ert þú með? Sko, ég veit ekki hvað þetta of típist svar, en ég bara ekki að ég þól ekki Nicolas Cage. Þú veist, í alvöru, mér finnst hann svo eitthvað, geta hann ekki, sko. En, og hann, þetta kannski smá svindlsvar, en ég elska að karakterna hann sé Into the Spider-Verse. Hann Into the Spider-Verse? Já, ok, já, þetta svindlsvar. Og það komið smá óvart að ég var eitthvað að heyra hann, þetta fyndi, þú veist, röddinn hans virkar ógsta vel í þessum kart, svona svartgutur, eitthvað svona gæ. Þá var ég eitthvað svona, ok, Nicholas, þú færð prik fyrir þetta. En ég annars bara eitthvað einn get hann ekki. En gætur valið einhverja mynd? Hefur séð einhverja mynd með hann viljandi, já. Þú veist? Hvað séð þið? Viljandi, hefur séð, þú veist, nei, ok? Nei, ekki viljandi. Nei. Þetta alltaf einhverjum í gangi og ég alltaf bara, hvað að honum? Eða þú veist, og þú veist... Hvað að honum? Ég veit það ekki, ég bara svona, tengi eitthvað svo lítið við hvernig hann einhvern veginn... Þú veist þetta ekki skemmtuleikari? Nei, og bara eitthvað svona, mist svo lítið interesting, eitthvað. Sorry. Nú ætla ég að spyrja því, Haffi. John C. Reilly, Nicholas Cage, hver vinur hérna? Ég held að það var ekki keppni. Þetta er ekki keppni. Ég er bóði að finnast Nicholas Cage óþolandi. Ég bara spyr. Já, ég er ekki einum svo skoðin. Hann er náttúrulega umdildur. Hann er bara svo... Sko, ég skil hann alveg smá. Er það? Já, ég ekkert eitthvað hardcore Nicholas Cage. Ekki heldur, en hann svo snillingur. Ég get ekki... Hvernig þá? Hann svo... Hann svo expressífur og... Mér finnst það vera bara ofleikur. Ég elska hvernig hann leikur, sko. Ég elska hvað þið eru ósámúl Nicholas Cage. Já, það hefur þið séð Mandy? Nei. Mandy er bara uppáhaldsmyndi mín. Bara nýlega, sko. Ég bara, nei, en bara þú veist, sem hefur komið út kannski bara því árið sem hún kom út, skilur. Ég bara elska Mandy. Nú ætla ég að giska eitt. Því hún er ekki síðana, ég hef ekki síðana. Ég held að þetta ekki mynd fyrir mig. Hefur ekki séð Mandy? Nei, ég held að þú myndir ekki fíla þessa mynd. Það þarf að bíja og séð með mig. Nei. En hún er bara svo, mestu svo frábær. En hún virka pínustegt. Hún er rosalega mikið stegt. Það er það sem ég elska, ég er bara komast að því við sjálfum með að ég elska þegar myndir eru mjög stektar og mjög öðruvísi. Þegar að mynd fær kannski bara eitthvað svona 35% á rottinu og ætla bara, vá, hún svo skrýtin í megan ekki, þá er ég bara, ég ætla að checka það, sorry. Hefur þessu myndir með þetta Spring Breakers? Já, mér varst hún eitthvað alveg fokklega. Ég er bara, vá, hún er svo öðruvísi og skemmtileg að ég fíla hann. Ef eitthvað er í svona moldinu, þá fannst mér það yfirleitt óspennandi, en ef það er öðruvísi. En ég held samt eins og Unnur að tala hún fílar ekki Nicholas Cage. Ég er ekki Nicholas Cage í Mandy að Nicholas Cage að yfir
nefnilega ekki, furðu lítið. Nei, hann er svo, hann er meira einhvern veginn fysiskt að leika. Hann er ekki hérna með sína óþægilega, eitthvað svona takta skilur upp. Þannig að ég ætla að segja nei. Ég nefnilega, ég með svona blenda tilfinningar til hans. Mér finnst hann ekkit brjála sér skemmtuleikari. Hann er alltaf í lægi stundum. En ég þoldi ekki þegar voru hann að gera hasar í djúrun. Það er engin aksjón gæði. Þeir Hollywood reyndi eitthvað að tróða. Já, na, Flaming Skull myndin, hvað er hann? Ghost Rider. Ég líka bara Conner, Rock, hann er bara ekki. Nei, einmitt. Face Off skal ég kaupa af því að hann er ekki aksjón en spennumynd, skilur við. Það er svona aksjón, byssu. Já, en hann er ekki að reyna að vera gróður, heitja, skilur við. Nei, ég samt, já. Ég samt, já, ég skilur hann smá. Mér finnst hann góður í, þú veist. Mér finnst John C. Reilly skemmtilegri, sko. Já. Af þessum tveimur. Hæ? Mér finnst það. Vá, ég hef það verið obvious. En mér finnst John C. Reilly skemmtilegri leikar að það Nicolas Cage. Ok. Ok. Minn hluta. Númer 6. Já. Unnur, þú byrjaði núna. Hvaða mynd fekk þið til að bókstaflega gráta úr hlátri? Þú veist, það eru eitthvað bara ein mynd sem að kem, eða þú veist, kemur strax upp og það er bara Bridesmaids. Þú veist, bara atriði þeir eru allra að skýta á sig, atriði í flugvélni, þú veist, það er svo mörg atriði sem eru bara eitthvað svona að konur að vera fyndnar á hátt sem konur hafið einhvern veginn ekki fengið að vera fyndnar á þeir einhvern veginn. Og ég bara, í, sko, pissaði á mig líka. Þú bara, þú, það komið já, þar. Já, bara all in, og í hvert sinn sem ég horfi á hana, ég ætti alveg að setja hana fyrst sem feelgoodmynd, hana, eftir að hann var 13, en þú veist, já, svissaðir. Ég mátti ekki setja hana inn mynd tvisvar, það er eitthvað neginn Bridesmaids eða samt í alvöru myndin sem bara í hvert sinn sem ég horfi á hana, allt eitthvað nýtt atrið sem ég finnst mér enn hitt og bara ógeðslega vel skrifa og vel ekkið og ég bara... Ég þarf að sjá hana aftur, mér fannst hún rosalega góð, ég sá hana 23 ára sín tíma. Ég bara ekki sé hana sem hún kom út, hvað er ekki 2011. Já, hún er alveg, þú veist, eldist mjög vel. Já, gott svar. Takk. Þú fórst að grenja bara úr hlátri. Já. Ok, geggja. Okay. Nanna. Það er hún keiri bara með kvolpana í bílnum. Sorry, já. Svo fyndi, ok. Það er svo látsin svo svona því. Nanna er bara að kvara að tala. Svona, ok, en já, ömmur. Ég, merkilegt nokk, valdi hérna, ekki bregð spæt, heldur Spider-Verse. Það er mynd sem letur mig greið með hlátri. Bara, hvenær ekki? En þú veist mjög góð, mér finnst það geggjum mynd og ég finnst ekki verið greið hlátri. Mér finnst það þessar. En þú greið hlátri yfir Spider-Verse? Já. Þegar hann er, þú veist, einhvern veginn hlaupandi út byggingunni, einhvern veginn utan á henni og eitthvað svona, þú veist, og lendir í fuglunum og eitthvað rugli, þá er eitthvað annað til hlátri og þú veist, náttúrulega post-credit senana þar sem þau eru allir þú veist, ég degur hlátri við því. Og voru það bara tár í þér? Já, já, með tár, bíðanum. En fyndi, ég hef ekki, eða þú veist, mér ég bara segna einu sinni, með DB og ég var eitthvað svona, ég er ekki að fylgja þess að mynd, bara, eitthvað svona Spider-Man og teikni mig, eitthvað, þú veist, og ég var bara eftir hann bara, wow, hvernig góð, en ég man ekki eftir að var svo. Ég grenjaði og hlandi alveg nokkuð svona, allavega tvisar. Áhugavert, ég ætla að sjá hana aftur, ég sá hana í bíó, mér var svo frábær. Ef ég ætla að nota eitt lýsingur til lýsina, ég glöndu bara skemmtileg, mjög skemmtileg mynd. Já. En nú ertu að tala að grenja á hlátur og ég hlægt að sjá hana aftur. Við líka. Og reyna svona að spotta. Þarna hefði Nanna farið, þarna var tárum komið. Þarna grenjaði Nanna úr hlátri. Já. Ok, þetta eru skemmtileg píks hjá. Ok, gott. Takk. Ég vissi þetta er skemmtileg. Ok, erum við konum nr. 7? Já, jú. Wow, boy. Hver? Þú ert að spyrja Nanna fyrst. Nanna fyrst núna. Ok, ég er spenntur að hæla þetta. Oh my god, hvað? Já. Ég búin að glemma hvað er nr. 7. Númer 7. Hvaða mynd fekk þig til að trúa á ástina? Ok. Sko, ég get ekki tekið þessu eitthvað mjög alvarlega því ég var alltaf trúað á ástina, skilur við. En þessi mynd fekk mig til að svona bara að trúa meira á ástina eða eitthvað. Ok. Moulin Rouge. Ok. Uh-huh. Þetta er svona... Þú veist, ég er svo mikill sökkur fyrir þú veist, ástarsamböndum þar sem að bara svona þau eiga að vera saman. Yeah. Það er eitthvað fyrir, en þau bara, Stand-tast. Þú veist, þau eru meant to be. Elska þannig. Og þú veist, það er svona þættir sem ég lendi, þú veist, stundum bara gerist og ég bara svona, ó, þetta er að gerast hjá mér.
þetta er tilfinningin að koma að þau eiga heima saman og mér líður vel með það. Mm-hmm. Sem er Menur þú horfa okkur að þætti? Já, já, já. Þú veist, og ég bara svona ok, nú elska ég, þú veist, ég kannski bara er eitthvað svona að shippa eitthvað, en bara já. Þú veist, þetta er svona sérstök tilfinning kannski mér svona ég elska hann þátt ennþá meira núna af því þau eru star-crossed lovers eða þú veist bara elska hvort annað það mikið að það er einhvern veginn bara svona Þetta er örlug. Yfir náttúrulega. Sálufélagar, eitthvað svo leiðis. En hvað finnst þér í þáttum? Að mér stundum gerast, maður í margar seríur að please byrja saman og svo kyssast þau byrja saman og þá verður þetta leiðilega. Ég veit það, það bara pínu, maður bara svona Eða þau gera sambandi eitthvað svona of súrt eða of happy. Þú veist, mér finnst það eins og þú veist, að því vorum að tala office á þann. Þú veist, Pam og Jim byrja saman, þá verður þau eitthvað svona leiðilegt. Par og súrst og hann með eitthvað allít en þú veist þetta verður svona síðustu seríun, ég hataði það, þegar eitthvað drama hjá þeim minnstu ekki aldrei að leiða hann svo góður alltaf eitthvað já hana. Og þú veist ég segi ekki neitt hún lifir fyrir drama, ok nei, en þú veist, nei, mér var svona of erfitt að lýsa, ég var bara að horfa á alla seríunar aftur um daginn var eitthvað svona, ég er eitthvað ekki að minnstu svona fara allt og langt, ég veit það ekki en gæti verið, af því að eins og með Office ég hef reyndar hef ekki séð, ég hef séð einn af tvo þetta bandarsk Office, ég svo hardcore Office breskur Bresko, já, ég dýrka það en gæti þetta verið að því að voru ekki tók þetta ekki nokkra seriur fyrir þau að það urðu loksins par fjórðu seriunni byrja þau já, en er þetta ekki svolítið þannig að þú kannski er búin að búa til eitthvað eitthvað svona perfect samband eða eitthvað, svo byrja það saman og þetta er ekkert þess að þú átti von á er þetta ekki Ég held það, ég maður þetta gerist líka í New Girl maður alltaf að halda með þeim Já, fucking Nick og Jess Já. Og svo byrjaði saman að það skemmist Já. Ég bara svona og ég bara hætti að horfa Þetta boring í nensuki Þú veist, ég hætti einhvern eitt geggjaðan kost og það maður að gá, og svo bara verður þetta gætlega og ég ekki hálfst á Svo verður alltaf þetta bara venjulegt þú veist, einhvern veginn þegar þetta orðið raunverulegt og þau eru bara svona góðan daginn og ég fá mjög kaffi önnur tragedía ekki happy ending nei, hún deyr í lokin hann elskar hana hann elskar hana rosalega mikið þau elskar hvort annað og það alltaf einhvað þú veist, sem hindrar þau geti verið alveg saman af því hún er gleði kona, hann er þetta fárlegt plott er hún ekki dansa? Hann er leikskáld og er að gera þetta leikrit sem að þau af því að Moulin Rouge vildi vera leikhús en ekki bara eitthvað hóruhús fatra Ó, ég held að það var eitthvað svona dansari. Nei, hún er gleðikona. Moulin Rouge var hóruhús, gamla dag. Og eitthvað svona, þú veist, sagan er að, hérna, að hún vill verða leikona og komast út úr þessu gleðikona ástandi sem hún er í. En svo er sett, maðurinn sem bara borga fyrir uppsendinguna á leikritinu, The Duke, hefur séð þessa mynd. Mm-hmm. Hann vill að Satín verði hans og þú veist, hann má aldrei komast að því að hún og Kristján séu saman, þú veist, þau elska hvort hana alveg brjálaðislega mikið, opaslega mikið og svo deyr á lokin og það er tragic. Ógæðslega góð mynd. Rosalega góð mynd. Ég alltaf að segja snora að horfa hana og nú ætla ég að segja þeir líka að horfa hana. Þetta er rosalega góð mynd. Það er ekki bara eitthvað stökk mynd. Ég er búin að gleyma henni, en samt, þú veist, ég er vel ógæðslega langt síðan en ég, þú veist, hún er rosalega góð ástamynd. En er þetta... Það eitthvað svona söng að dansa til þetta? Já, þetta er sönglingur. Þetta er sönglingur? Já. Já, ok. Og er þetta þannig sönglingur, er þau syngjaðu til hvers annars, sérst, eins og dialog? Já. My gift is my song. Vá. Þau eru bara, þetta er ógeðslega flott, sko. Önnur er sönglingur líka. Hættu. Þessi lög eru líka bara, eru þú góð? Bara come what may, ertu ekki að djóka, sko? Mm-hmm. Ég bara hef grátið yfir þessu, ég veit ekki hvað mikið. Þetta er ógeðslega gott, sko. En ég horfði á daginn, söngleikamynd, okay. sem ég varst æðislega. Greitir sjóman. Já. Já, ég aftur svo hana. Þú varst ekki eins og sér. Nei, mér sko nokkur lög verið bara svona geggjur lög, en mér finnst ekki eiga nógu mörg góð lög. Ekki. Eins og allavega bara aðra söngleikamyndir sem að ég dyrka bara, þú veist, Chicago. Hæskur mjúskul þrjú. Já, hæskur mjúskul þrjú, emin. En á Chicago, nei, ég sá hana ekki allir. Chicago, þú veist, minnst ég greita sjómenn, þú veist, það er svona 2-3 iconic sem eru geggju og svo eru hinn Lala Solti að ég ætla að spurja að ég fíla hana fíla eða Moulin Rouge þú veist, Moulin Rouse er 1000 sinni betri okay. Mm-hmm. Eða fíla að greita sjómenn, það er Moulin Rouse það nema bara
miklu betri ástarsaga og miklum svona svona samt sad. Var þetta ekki Baz Luhrmann? Hún er óslega stór og mikil og explosív, skilur við. Ok, Moulin Rouge. Þetta gott pick, samt. Ég held að. Ok, það er þá hún velur Harry Potter, Hermione og nefndu ekki það var Hermione og Ron. Hermione var aldrei með Harry Potter. Nei. Það er gott Will They Won't They. Því var haldið í gegnum marga bækur bara, og svo bara í síðustu bókinu, bara í síðustu köflunum byrja saman, skilur við. Það er þið skemmst ef þið byrja saman í fyndu bók. Hvað mynd fekk þess að trú ástina? Sko, ég... Mér svolítið vandralda að þú varst með svo ógeðslega gott svar. Ég tengdi þetta meira við bara svona því ég var lítil og ég svona fyrst var eitthvað svona wow, bara þegar ég uppgötaði að þú veist að elska annan mann, þú veist, sem gagkynhneigð heiður einstaklingur, meira en foreldra sína. Eða þú veist, upplifði ég það þegar ég horfði margoft á Pocahontas. Já. Af því að hún ætlar að fórna sjálfri sér þegar pabbi hennar ætlar að drepa John Smith hún fórna sjálfri sér og ég man ég á bara að wow, hún er að óklínast pabba sínum fyrir hennar mann sem þú veist, þetta er mjög problematic saga og bara svæðilega þú veist, talandi tragedíu sko. En í þessari mynd og bara ég í sakleysi mínu, ég man svo ógeðslega vel eftir þess að það verið bara eitthvað mun ég einhvern tímann elska eitthvað svona mann, bara kærasta að þannig myndi, þú veist, ólínast pappa, eitthvað svona já en samt var... ekki verra en það, bara svona ólínast pappa Nei, og, svona, meina... og svona, þú veist, setja mér hættu fyrir mann, þú veist, hún er eitthvað svona hendi sér fyrir hún fórnar, þú veist, ætlar að fórna lífi sinni já, hún er næsti bara tilbúin þess að deyja fyrir mann, þeir eru að segja það fella höggið og hún hendi sér fyrir hann sko. En þú veist, hún veit alveg hann mun hætta við en hún er, já, en það skilji, er fórstænin að hún er að velja John Smith yfir pappa sinn og þá var, just, ég man bara eitthvað svo vel ekki bara yfir pappa sinn, heldur líka bara yfir ættbólkin, já, ættbólkin, allt líf sitt fyrir einhver, og white boy þú veist, og hann Mel Gibson tala hann fyrir John Smith oh my god, so problematic það er allt problematic þess að mynd, sko nema þá, þú veist, eins og ég upplifði hana bara sem, sem krakki var bara þetta er sjálfstæð kona og hérna og var hann ekki eitthvað stríðiskona eitthvað warrior Pocahontas var til í alvörni já, nema hún var já Þetta var alvöru, nema þú veist, hún er alls ekki eins og neður teiknmyndin, þetta var mikið harmleikur. Það er ekki talandi tré eða þvottabjörn. Nei, já, þvottabjörnin. En þessi grunnsagan, var þessi kona til? Já, það tala um að þetta var hérna frumbyggi sem að hétt Pocahontas og bara í á þessu tímabili þegar hérna Bretarnir voru að koma og rústa öllu lífi sem það fyrir í bandaríkunum þetta, þú veist, þetta er svona New England svæði bara. Bara fullkomu þjóðamorð og hérna vera illega var með þáttum þetta um daginn í ljósi sögunar mæli með hlusta, má ég próma tala um annað podcasti, þínu podcasti hérna þetta er mjög nefnilega áhugaverð saga Vá, ég hef bara ekki heyrt, ég hef reyndar ekki séð þeir með það þú veist allt í lagi. Já, hún er ekki sérstök. Jú, hún er mjög góð, sko, og þú talað um góða söngleikamyndir, það er frábær lögi saman, sko, tónlistin aðeinslega. Þetta er ekki besta Disneymyndin, Nei. En ég held rosalega mikið upp á hann því að ég var lítið. Ég líka. Ég átti Pocahontas búning og eitthvað sann disco. Já, emmitt. Og ég, mann vel eftir búningnum sem að, þú veist, líka problematic myndin samt fyrir eitthvað svona unga stelpur að sjá svona frjálsa konu bara hendi sér niður fossa og ammennar er í tré og hún svona byrja ógstamuglega við einhver fyrir henni og, En hún og, er svona að þú veist líka defying her father hún er svona að reyma rosalega mikið sjálfstæð hún er rebel Já, eins og segir, ólínast föður sín yeah. Ok, þannig að þú ert með Pocahontas þú varst með Moulin Rouge Já Mér þetta eitthvað svo gaman að ég er búin að tala sem ekki um þessi þætti Die Hard, Predator og allar sem myndir þessu gamla að fá eitthvað svona fest. Já, fullt af myndir þú er ekki séð. Já, mér finnst það mjög skemmtileg. Ok, númer 8. Núna unnur þú fyrst. Já. Hvaða mynd finnst þetta mjög opin spurning? Já. Það getur verið milljón myndir. Já. Hvaða mynd finnst þetta algjört meistraverk og þú hefur séð þessa mynd oftar en tvisusun? Já. Ég hef séð þessa mynd fjórusunum. Ok. Sem er smá fynda því hún kom bara út í fyrra.
og þetta Promising Young Woman. Ó, mér langar að sjá hana. Ég hef ekki séð hana. Þú búin að sjá hana fjóru sinnum? Ég búin að sjá hana fjóru sinnum. Ert þú búin að sjá hana? Ég búin að sjá hana. Okay. Ekki spoila þessu. Nei, ég ætla ekki spoila henni, en ég bara, mér finnst hún geggjuð. Og ég horfði hana fyrst ein af því að ég fekk svo veist link að henni til að, þú veist, að því í stjættafélaginu minni úti þá, þú veist, getum við kosið í svona leikara verðlunum eða þannig, þannig að fáum við allar þessar myndir sendar, eða núna fengum við bara linka, já. Svo skrínara einu. Já, bara skrínara. Og hérna, ég horfði hana fyrst ein og var bara svona, oh my god, og svo horfði ég einu svona hana með kærastanum mínum og ég var búin að smá eitthvað svona, ó, ég vona kærastan mín fílina líka, því hann fílar hann ekki, það var ég smá eitthvað, það var smá red flag, eitthvað. Þú veist, eða svona, en ég gat alveg ímyndið mér að, ég get alveg ímyndið mér að kallmenn sem horfa þess að mynd upplifi að þið þurfa að fara í einhverja vörn. Þú veist, hún rosalega þannig. Þetta mjög svona, já. Og ég var smá hrædd að hann myndi eitthvað svona, já, en hún, þú veist, andri sér að vera spoilaninu og bara allir sem að hlusta ætti að horfa á hana. En hann var bara, holy fuck, þetta epíst. Við horfðum á hana kvöldu eftir, hann í annarsinn, ég í þriðarsinn, mömmu minn og pappa og þau eru líka bara mestaraverk. Og svo horfði hann í fjörðarsinn bara ein, af því ég bara, ég elska þessa mynd. Vá, ég hann ennþá spennt það núna sem. Já, við vonum sér ekki eitthvað að hækka væntingar alltaf mikið, en bara... Mér finnst bara vel gerð, hún mjög umdeild, ég búin að sjá rosalega mikið af lélegum reviews og eitthvað svona fólk. Það mjög... það, mest flesti fílum það? Já, en þú veist, það svona alveg greinar, New York Times og eitthvað um hvort hún sé feminísk eða ekki, sem ég geðveitt áhugavert. Ú, er það eitthvað svo? Já, já, hvort þetta sé í rauninni, sko... Er þetta ekki revenge? Hvort þetta sé kvenhattur eða ekki, já. Þú veist, þetta er, já. Mm-hmm. En er þetta ekki eitthvað svona revenge mynd? Þú ert bara að horfa hana. Þú ert eiginlega að horfa hana. Já. Það má ekki já, segja. Já, ok, ekki segja mikið. Ef maður segir, þú veist, já, já. Þannig að horfðu bara á hana. Ég alltaf dýrka hana og ég elska hérna leikstjóran sem að skrifa líka. Var það Koti Diplo? Nei, Emerald, hérna, hún heitir alltaf Emerald F eitthvað. Hún leik hana líka og leikur í Crown. Og svo bara Carrie Mulligan alltaf geggja og Margot Robbie er framleiðandi á þessari mynd og bara geggjaði leikarar. Er Margot Robbie framleið? Mm-hmm. Ok, þú ert að selja þessu mynd. Mér langar að sjá hana. Já. Já, ég bara eins í dag, Máler, ég með þess bann. Og þetta er svo mikið, kærist hann ekki hún að brjóst eða eitthvað og hann er grátandi og vaknar eitthvað. Er þetta hóra myndir? Já, ég tím ekki, eins og Promising Young Woman, ég er spenntur að sjá hana, ég vil ekki kötta hana nei, í miljón fúta. Nei, þú þarf að horfa hana alveg frá því. Þannig í dag er ég bara að horfa á Love Island. Já. Eitthvað svona drast. Ekkert að því. Nei, mér er þetta mjög skemmtilegt, okay. Ég veit ekki hana fúslega. Þetta er svo heilalaust og ef ég er eitthvað að leika við son minn eitthvað í fanginu. Þú missir ekki af neinu. Nei. Einmitt. Þannig ég er svona vona þegar hann aðeins eldri, tala ekki þegar hann komið sér herbyggi, þá fyrir ég að henda aftur í... Þú gerir lista fyrir það tímabil og þú veist, já. En bara með ég er mér spenntur að sjá smitt. Já. Þú ert enn, bara svona hvernig þið tala hana. Ég bara, já. Nú erum við fyrir það. Ég er lítið hún að... Nei. Ok, interesting. Mér stóð mjög, mér stóð þetta svona feminist masterpiece, já. Sem bíómynd... er ég ekki það mikið fan og ég hata hvernig hún var markasett af því það er ekki já, ég samanlega með það og þegar ég sé þú veist, hérna, þessi bíóhús á Íslandi auðlýsana sem eitthvað, þá er ég bara eitthvað ég elska útgáfuna Toxic sem var í trailernum ég alveg bara svona love it en þú veist ég þóli ekki að myndir eru markasett sem eitthvað annað heldur en það er en ég er ekki sem þess að trailern ekki þú að horfa trailern, bara horfðu bara á myndina þegar þar kemur. Okay, ég er mjög spennt að sjá núna. Mest um feminist masterpiece sem bíómynd, ekkert spes. Og eitthvað svona mögulega, hvern hattur mögulega ekki, ég bara svona áttum á hvað því er það. Það bara kemur okay. Mm-hmm. Ég er mjög spenntur. Já, við þurfum að tala saman þegar svona já, ég, bara á hana. Klála. Ég er mjög forutin að heyra. Ok. En þú? Já. Býtum meistraverk sem ég hef séð oftar en tvisvar. Ok. Þetta, eina sem er datt í hug þarna er Shutter Island. Af því að mér finnst hún vanmetin. Já, ég er svolítið samlega. Af því að hún kom út 2010, hún kom út á mjög sterku bíóri. Já. Þú veist, þetta er náttúrulega hérna... Samar Inception. Já, það er málið. Medi Caprio, stærri mynd, hún hvarf svolítið. Já. En þetta er hann hérna Scorsese, er það ekki? Mm-hmm. Mm-hmm. Og þú veist, ég sé þessa mynd alveg tölvert oft. Og þetta er svona mynd sem gott að horfa á einu sinni viðbót, sko. Já, þegar maður veit. Til þess að fylgjast með plottinu gerast. Svona... Fyrsta vísbendingum. Já. Mm-hmm. Svo frábærs mynd, sko. En það er líka atri henni, við getum talað með þetta. Þetta er spoiler fyrir sjötta henni, þegar þið eru báða búin að sjá hana. Mm-hmm. Mér finnst það alltaf svo átakanlegt þegar hann kemur
væntanlega mun eftir þess aldri þegar hann í vatninu finnur börnin sín. Það hræðilegt. Já, ok, ég var líka bara að tala fyrir mynd. Já, ég var bara, hvað atræðum til það? Ég er mörg átakalega atræðu, skilja. Og hann öskrar í vatninu eða grætur. Hann svo geði okkur í svo atræðu, þetta er kapjó. Manst það ekki eftir þessu atræðu? Nei. Þegar hún er búin að drekja börnunum hans og... Já, Vistu, hann kemur bara heim, hún bara eitthvað voða eðlileg bara eitthvað, já. Þá er hún búin að drekja börnunum. Emmett. Það er þetta tráma sem hann fekk. Já. Hann hoppar, hann sér þau bara fljótandi og hann hoppar út í vatni sem ég bara gæsa. Já. Þetta er... Og ég mandum leið og sagði að hún er bara eitthvað svona... Já, hún er að geða skrítin eitthvað. Þá er hún hlá nýbúin að gera þetta. Hann sér þetta, hoppar út, reyna eitthvað bjargaðum. Svo heldur hann utan börnin sín. Og mér minnir þetta að hafa verið svona... Myndan hafi Sjáðu þetta? Gæsa húð. Þetta er rosalegt atriði. Og ég elska líka drauma atriði þar sem hann, þú veist, heldur utan um konu sem hún bara svona föðrar upp. Það sem að tónlistin sem er undirskilur ég fæ alveg bara svona En það tónlistin stef, þetta er sama og veistu það, sem var ég að ræfa. Að ræfa, já. Það er eina ég að ræfa sem að hann skrifaði ekki held ég. Já, ég veit. Ég tók eftir þessu í bíó og ég alveg svona býttu þetta eru sötra elend Þetta er eftir mann sem heitir Max Richter heldur. Jú, já, ok Nei, hvað heitir, Nature of Daylight, já. Frábært lag, það er svo flott í sjötta rannet þetta er líka endar svo þegar hann einhvern veginn hann vaknar, það bara endar þetta eða draumur hættir eða eitthvað og maður er svona, einhvern veginn inn í þessar tilfinningu og svo bara svona ef maður svolítið svona einhvern veginn left hanging einhvern veginn Já, þessi mynd er alveg frábær fyrir mig, sko. Ég sá hana held Sátt hann bara sín tíma? Já, og þá horfði ég hann strax aftur, ég með það maður veit plott, veist þið. Og svo held ég hafa ekkert hort, en við erum að tala um svo mikið að myndum sem ég bara, já, illa mig að hana. Því 2010 er, þú veist, Inception, Social Network, Black Swan. Jú, Black Swan. Það er bara, þú veist, ein og sér á venjulegu bíóri hefði þessi mynd klálega komið séð og sigrað en hún einhvern veginn hvarf svo fannst mér að því Inception kemur út Capri henni mér fannst hún bara einhvern veginn skikja á sérstaklega Shutter Island en ég horfði aftur á hana fyrir kannski ári síðan eða eitthvað þetta er geggjumynd og hún er alveg, hún er mjög sorgleg Inception er alveg geggjumynd líka en mér finnst Shutter Island betri Shutter Island er náttúrulega mennsk já Já, þetta er náttúrulega hasarmynd og dramamynd, þetta er tvennt ólíkt, en svona ég held meira upp á sjötra. Ég held líka, fyrir mig persónlega, eins og Inception, jú, ég æðislega mynd, en mér stóna svona pínu, ekki boring, heldur svona, það er búið að tala sem ekki um hana, þetta er eitthvað svona... Hún er svo súper vinsal og maður er bara svona... En líka hún veit, þú veist, myndin sjálf veit hvað hann er... eitthvað, mikið hotshot það stundum vera að mjólka aðeins og mikið fyrir mér það sko. Já, við höfum okkur einn hugmyndir Nolan Já, þú veist Já, sjötta ræðild, ég held með þess að sjötta ræðild eftir eldast betur, sko Trúi því, sagan sagan er bara Inception, þeir eru eitthvað, já, vill maður blönda inn í heilinu á honum Þú veist, ókslega góða mynd en svolítið svona Gimmiki. Já. En þú veist, ég fíl alveg Mér finnst líka bara, þú veist, representationi sem að geðsjúkdómar fá í sannar mynd, þú veist, sérstaklega á þessum tíma. Þannig að vera fjallum geðsjúkdóma þess að, þú veist, hann langar að lækna þá með lyfjum. Hann er ekki bara eitthvað að setja náli í þessum öllum. En þetta, þú veist, þetta líka gefur svolítið mynda því bara, ok, ef það var einhver sem var bara svona mikið geðugur og þá var bara náli í heilan. Já. En það er líka svo crazy ekki, þegar maður sér Það er svo ógæslega crazy Hefur þið sé lore þáttin þetta, hérna lobotomís Lore er þáttur á Amazon svona heimildarþáttur svona bæði hryllingsfenómena og bara svona óþægilega hluti sem að gerst UFO eitthvað svona dæmi alls konar og það er fjallað það er bara eitt lækni sem að bara tekur kannski 200 manns og bara sker, bara eitthvað svona, kona mér var óhlyðin bara fara með henni lobotomi og er þetta ekki alltaf bara eitthvað rand, eða þú veist hann fer alltaf hérna inn nefið eða augað, ég manni hvort það var Já, ég sá fyrir mér
Og þeir opna ekki? Nei, nei, þeir opna ekki. Bara, þetta svona ice pick sem fyrir inn í augað þannig að ég held augað. Új, bara. Já. Það ógislega. Ég gera þetta líka hennar ratchet þáttunum. Já, ég ætla að sjá það. En þeir gerast líka gamla dag. Já, já. Það er Nurse Ratched sem var í hérna One Flew Over the Cuckoo's Nest. Já, emmitt. Ok, hvað erum við? Já. Þú varst búin að svara líka, Unnur. Það var Promising Young Woman. Já. Nanna með Shutter Island. Skemmtilega svona öðruvísi pixjöku. Ok, nummer 9. Og Nanna, þú byrja núna. Hvaða mynd þetta er fyrst í hug þegar þú hugsar bílíkan leik sigur? Ég hugsa Ellen Burstyn í Requiem for a Dream. Já, það er leiksegur. Sko. Það er svo makalegu leiksegur. Það er kast bara alvöru. En það er líka eins og svo mynd, hún er ekki alveg fyrir mig, ég aldrei satt þessi léleg, ég rosa lítið hrifin á svona neyslumyndum. Mm-hmm. Finnst það ekki svakalega skemmtilega? En ég man ennþá, eftir því komið, fannst hún ógeðslega góð í. Mm-hmm. Það er annað dæmi, bara harmleik, þessi mynd, bara í heilsinni, sko. Algjör. Ellen Burstyn, já, hún gekk í svona mynd. Það er það. Ég þarf að sjá hann aftur. Þú veist það, ég var eitthvað svona, já, Heath Ledger í Joker, eitthvað svona, en einhvern veginn, það vita allir hvað það vil, leiksugur, skilur. Er það pínu boring svar? Það pínu, mér varst pínu svona fyrir sálega, ef það svar þitt, nei, fyrir ekki. Glætar hún kemur með einhverja Batman mynd. Hann var þetta góður, já, hann var góður, Joker, sko, en já. Rekveginn fyrir trým. Ég bara séðan einu sinni, ég held að ég minn aldrei sjá nei, sko. Ég sá bara einu sinni. Þú veist, ég hef örugglega, ég held ég að við séðan að tvinn svo, en ég og maður bara, ég hugsa, hvað er að mér? Akkur er ég að horfa hann eftir? Úf, það er hræðilegt. Þetta er átakalega mynd. Þetta er bara svona erfitt að horfa hann. Já. Mér er slíkala magnað því að ég bara séðan einu sinni, en samt man ég eftir ákveðum atriðum, skotum. Já. Og þá lítur myndin að virka. Já, fyllir mann bara einhverju viðbjóði og bara svona algjört. Kræst, hvað er eitthvað? Ég hefnilega, sko, Jennifer Connelly, eða sko, mamma er alveg frekar lík Jennifer Connelly. Þú veist, það er mér svona mjög svipu augu og eitthvað svona og ég var að horfa á þessa mynd með þá verðandi kærasta mínum og ég var bara eitthvað, wow, hvað það er líkar? Bara myndin byrjað og ég bara, wow, það er bara alveg eins og mamma þegar hún bara eitthvað, oh my god, eins og hann er bara eitthvað, hann er hægt að segja þetta. Oh my god! Þú veist, klifti, ég bara, þetta er að versta sem að þú vilt ekki að mamma þín líkist neinum í sveimi en þú veist það fárlegt hvað þær eru líkar í þessari, líka þú veist sérstaklega fyrir 10 árum eitthvað þegar ég sá sem mynd 15 þú veist ógeðslega óþægileg tilfinning að við komum sem bara eitthvað okay. Og hann lokar að vita meira með mér rosafalli, en þú veist ekki ekki kókis, það ekki næs að nei, hann ekki kókis þannig að þú hann ekki að gera svona hluti þú hugsar kannski mömmir og smá þegar þú hugsar Requiem for a Dream. Ég hugsa bara það tráma að þú veist, þarna ég bara búin og ég gerði með, þú veist, marga mynd alltaf þegar Jennifer Connelly eitthvað mynd og ég bara eitthvað, shit, það eru svo líka þú veist, það bara eitthvað með andlitsfalli og þannig við erum alltaf mjög gaman og það bara eitthvað, sérstaklega Requiem for a Dream bara hvernig, þú veist, hún var með hárið sérstaklega og það var líka svo fyndi að því að þá við andi var bara ekki, og ekki setið inn í þú veist, og ég bara, hvað meinar þau, hvað svo líður á myndina og þá var ég bara, emmitt, þá, þú veist, gæti ég ekki hort sko, emmitt, ef það einhver að hlusta sem hefur ekki hort, ef hefur ekki séð Requiem for a Dream, þá við komandi bara, hvað að hvað eru það að tala hvað það hræðilegt, býtum við en þau geta mæntilega að púsla því saman að sé eitthvað svona svakar. Eitthvað sem að þú vilt ekki ímynda mömmuðina að gera. Skljum. Ok, förum bara í næstu spurning. Þú veist ekki. Hvað sagði því? Nei, býttu, já, þú ert, já, fyrir ekki, það var, þú varst með henni Burstyn. Og ég var þetta að svara. Ég var, þú varst að tala um Jennifer Connelly. Hún talar svo mikið, já. Já, ég tók bara svaraði hennar. Ok, leiksigur. Það, veit ekki, nú fyrir hugsa, er þetta kannski líka boring, eða þetta svo augljóst, en hérna, Meryl Streep í Sophie's Choice. Ég hef ekki séð hana, en ég veit hvað mynd það er. Já, sko bara, ég sá hana í fyrsta sinn bara fyrir svona 3-4 árum, ég hafði aldrei einhvern veginn hort á hana og ég vissi bara, þú veist, ég veit hvað Sophie's Choice er, en ég vissi ekki, þú veist, aðdragandan einhvern veginn í allri myndinni. Það er hún ekki að velja myndi barnan þessu. Jú, en ég vissi ekki að Meryl Streep var að leika með svona hreim, hún Hvernig er með... Hana? Manna ekki enn pólskur heimur eða hvort hún sé ekki, þú veist á hún að leika pólska konu? Já, hún er að leika, þú veist, sem að lendir í
geðingabúðum, útrýmingabúðum, þar sem að geðinga voru sendir og þar á hún sem að velja. Er eitthvað hrottir sem segir þú ert að velja annað barn? Hún má bara velja eitt barn. Oh my god. Þetta er, þú veist. Ógíslegt. Bara kræfest. Algjört kræfest. En það komið bara, þú veist, að því ég hef alltaf bara vissi að þetta var premissið, eitthvað, hún þarf að velja myndi barnana sinna. Mm. En allur aðdragandinn, hvernig hún leikur þessa konu, að það svona við verið að klippa, nei, það ekki verið að jú, það verið að klippa fram og tilbaka. Hvernig hún leikur þessa konu sem dýlar við þetta tráma, meðan hann hreim líka, minnst það er mjög viðkvæm fyrir svona þegar leikar eru með einhverja hreima. Já, þið finnst það oftast annað, kannski. Já, minnst það bara sjaldnast einhvern veginn ganga upp. Minnst það er bara ógeðslega vel gert og hvernig hún leikur og bara þessi karakter er bara svona þetta er bara masterclass í leiklist sko. Ég verður að fara að tjekka hann þess að fyndi, maður veist Sophie's Choice, ég veit hvað hann þetta er ég veit hvað hann þurfti að velja milli og hvað en ég nokkuð sem ég á allir síðan samt, sko. Með mitt saman hér hvað, að þessi átt að tjekka það það nýttjú hún alla á 30 og þannig að Meryl Streep bara get ung Og mér finnst líka svo áhugavert, þú veist, að þegar hún var að leika í myndinni, hún las handriti, hún sá hvað var að fara að gerast í lokin og hún bara eitthvað svona las það ekki aftur fyrir en þau þurftu að leika. Eða þú veist, að því hún var bara það sem að karakterin er búin að gera öll þessi ár. Hún er bara búin að loka á þetta. Já, bara loka þetta. Þetta er bara, þú veist, og svo vera að klippa frá tilbaka og bara... Mér varstu mynd, ég var svo spennt að heyra hvað þú myndi segja sem leikona, Þetta er mjög episk mynd, þetta var fyrsta sem komið byggjóðan, sko. Mæli með að horfa hann. En er klipta milli þegar hún fer að sjá þegar hún velur, eða, er það kannski fyrr í myndinni? Nei, svo, það er svo stendur, við kynnumst henni, minnum, ég segi alveg fjör ársinn í sána eða eitthvað, við kynnumst henni sko þegar hún er eldri og þannig svo, við minnum, hvað erum ekkur að hlusta á bara eitthvað heimsk, að sagan er sko sögði gegnum gæja sem er að leigja hjá henni eða eitthvað, sem þú veist, hann er eitthvað svona nýr karakter í hennar lífi og hann svona, svona the truth is revealed, að hún er eftir nokkrum árum setna og svo er hún smám saman að segja hvað gerðist, hvað hennar svona lífstráma er. Ég verð að sjá þessu mynd. Já. Já, ég er alveg sökka fyrir þetta gott drama. Já, þetta er rosalega og líka bara þessi hreimur, af því ég mér stærlega bara sleppið þessu. Sko. Ég er ekkit svakalega góður í að svona dæma, þetta svo, sé, ég kannski horf okkur á mynd og það kannski eitthvað bandargema að vera leika enskan eða eitthvað. Já. Ég horf á myndunum og pæla ekki dísu, svo kannski er ég að lesa ykkur reviews eða sem fólk er að segja, allir bara, ó, það hræðilur hreimur hjá hann. Ég er ekkit svakalega góður í að spotta það. Þú veist, maður læra með þetta í leiklistaskólanum. Þannig að það lærir maður bara hvaða hljóð eiga að vera. Þannig að svona ákveðni hreymar sem ég alveg bara svona, þú veist, sérstaklega brettar að gera amerískan hreym eða, þú veist, bandaríkjamenn að gera ástalskan hreym, þú veist, það bara ekki að ræða það. En manstu eftir einhver hlutverki eða einhver leikar að myndi eða eitthvað? Það svo bara, oh my god, þetta er hræðileg. Sem fljótu bara Leonardo þetta Caprio í Blood Diamond. Með suðurafríska hreim. Já, en hann átti að vera suðurafrísku. Já, en svo var það eitthvað varið að þetta átti að vera frá okkur ákunnur þorpi sem var með þetta dægilegt. Ég bara, ok, gott. Þetta er sérlega bara notóriusli erfitt að taka suðurafríska hreim. Sko. Já. Og bara, þú veist, allt í lagi, en bara annarkvort bara æfið þið meira. Það vartu bara með eitthvað generic breska. Eða, veist, það pyrir mig oft reynda líka. Eitthvað að þeir eru í Skandinavíu og það er bara breskur heimur eða þeir eru en það er samt skára, það tekum við minna út úr því heldum þeir einhver áverð með eitthvað treym og svo heyrir maður errið dattinn eða þú veist, það er hljóð sem að vera au en það er þú veist, ég veit ekki lefst það mig, en ég með mjög svona næmt eira fyrir sem það getur alveg skemmt mikið, sko. Að því að mér finnst svo oft skilur við ef að myndir eiga að vera einhver öðru tungumáli og eru samt á ensku eins og myndir sem kannski eru seinni heimstyrjöldin og eiga að vera á þýsku en eru ensku. Það hafðu svo oft bara hendi í breskan sem til að segja ljá smá svona... Sjárma. Já, bara svona smá authenticity og bara svona einhvern evrópuleika, skilur við. Emmett. En mér staði mitt skárra heldur nú allir verið með þýskan hrein. Já. Þannig gerðu ítla. Þannig hefur hún á þýsku eða sleppur þessu bara. Já. Já. Svo þetta kannski bandaríkjamenn leik út svona rússar heitir... Geta ekki svona Sammála, ok right. Fyrir maður að klára þetta, ein spurning að þér oh Við þú varst þú búin að svara? Ég var svona, Ellen Burstyn? Já, Ellen Burstyn Málum við fyrir orðin að það Ég getur þess á það, þú talað sem ekki Jamie Connelly Ég fannst þess að þú hefur sagt hana Ok, þú byrja núna Unnur Já Ok, klárum þetta
spurning tíu. Hvaða mynd finnst þér vera góð þar sem aðal tungumál myndarnar er ekki enska? Já. Það komu nokkrar upp í hausinn. Mm-hmm. Við tölum síðast alltaf Parasite og El Orfanato sem eru báðar mjög ofalega hjá mér. Mm-hmm. En hérna, það var frönsk mynd sem heitir El, sá hana, með Isabel Hubert. Hvernig kom hún út? Ekki svo langt síðan, 2017 eða eitthvað. Okay. Ég held að Paul Verhoeven hafi gert það. Ok. Ég held það. Ég man ekki hver gerði hana, en hún var svo ógeislega góð. Þetta er svona kona á 60s aldri eða eitthvað, mm-hmm. sem að, hvernig þetta, hún leigir húsi á móti manni sem að nauðgæði henni. Einmitt. Hún reynir að kynnast honum. Say no more. Okay. Is she a promising young woman? Mér langar að sjá það. Já. Hún fekk fína dóm. Hún ávist, hún ekki svolítið gróf? Jú, mjög. Já, einmitt. Og þetta þú veist, hérna... Hérði ekki Paul Verhoeven sem gera? Alveg, ég veit það ekki. En þetta var einhver svona mynd sem ég vissi ekki af og bara eitthvað vinkunum var bara eitthvað hei, þú veist, viltu sjá þessa mynd, hún var eitthvað vinninga framlýstu fyrirtækinu, við bara eitthvað fengum að fara í bíó og bara, ég var bara svona oh my god, mjög að sjá hann aftur. Á hvaða tungum að læra? Hún er frönsk. Já. Okay, já. Alright, spennandi. Ú, ég ætla að skrifa hann neður hjá mér. Jú, Paul Verhoeven. Já, okay. Hann... En hann er samt, er hann, er það ekki hollandsmynd? Er hann ekki Paul Verhoeven hollandsk? Hann er hollandskur. Ég hef alveg séð hollandska mynd með Paul Verhoeven. Er hún? En, við ekki, þetta verið alveg, hún, ég meni, hún heitir varður í tungumáli. Nei, franska, þetta franska. Já, ok, takk, við. Ég veit ekki munin á hollandsku og franska. Svo klippur þetta út. Ég var að skilja bara hvað, það getur vel verið, ég bara... Þú líka talað, ég með mjög gott eira fyrir. Það verið ógeðla fyndið. Þannig að þess að hafa þetta hreinu, þetta var rétt hjá þér umur, að það stendur hérna að tungumáli sé franska. Það er líka, það er svo... Þú er ekkert klikkað því, hollenska er ekki svo franska. En ég held að Paul Verhoeven er hollenska, það er ekki rétt sem. Jú, hann er það. Okay. Já, mér langar að sjá þess að minn. Þetta er... Já, mæli með. Ég er dýrkan leikstur það. Hann gerði Robocop, Starship Troopers, hann... Basic Instinct. Já, hann gerði Basic Instinct. Hann er svo margslúkin eitthvað. Mér veist, ég hugsa alltaf hann bara sem svona hyper-violent Robocop-gæjan, þú veist, sem er bara svona... bara ofbeldi allan daginn alltaf. Ég meni, hann gerði líka Showgirls. Hann gerði líka Showgirls. Já. Hann er smá ferri líka. Wow. Það er þessi gauralega, en hann gerir samt oftast þegar ofbeldi myndunum hans, þá er það alveg bara, það er brútal, sko. Mjög bra. Ég horfði á, setni heimstyraldamynd sem gerast einmitt í Hollandi með henni hérna Carice van Houten. Black Book. Já. Já, hún er gegn. Hún er mjög góð. Þú erum líka henni. Já. Það, hún líka rosalega góð einnig. Hún er mjög góð, já. Hún er svona njósnari, eitthvað svona setni heimsvöldinni. Eitthvað, mann ekki, já. Okay. Mér svona thriller, þetta er ekki hasarmynd. Þetta er sami leikstúru, gerði. Ok, og kona, já, þetta er ekki kallamynd. Nei, þetta er ekki kallamynd. Glæsileg kona. Já, okay, og rosalega flott. Uh-huh. Hún fór sér og lék í Game of Thrones. Já. Þessi leikkona. Sástu Game of Thrones? Já, já. Hún lék Melisandre. Og ég elska hana. Hún er... Og hún er geðveik í þessari mynd, sko. Það er eitt atrið þar sem að, ég er ekkert að spoila hennu, mm-hmm. þar sem hún fer að gráta eða eitthvað, það er svona, kemur svona panik í hennu, það er hún rosalega því atrið, sko. Mm-hmm. Þetta er aðeinslega mynd. Black Book eða Svart Book, eitthvað. Ó, ok. Þetta er orðið í maður. Þú ert alveg með þetta maður. Svart Book. En annað þarf að klára þetta. Hvað mynd elskaru, eða finnstu góð sem er ekki mennst þar? Þetta er bara besta, held ég, ætla bara, ok, nei, ég ætla alltaf. Þetta er uppáhaldsmyndi mín sem er ekki á ennsku tali. Hún heitir The Guilty á ennsku, Den Skulige á dönsku. Den Skulige? Hvað mynd er það? Þetta er dönsk mynd. Þetta er sem sagt svona 911 dispatcher sem svo vennur neðalínunni. Hann er að hjálpa konu sem hefur verið kidnapt af kærastunum sínum. Og þú veist, öll myndin er bara hann í símanum. Við fáum aldrei að sjá þeirra sjónarhorn. Og ekki bara Halli Berri mynd sjá svo? Já. Nei, þetta er aðeins öðru sig. Þá fáum bara að sjá bæði, held ég. Nei, hvað heitum The Call? Já, The Call. Oh. Þetta er alltaf, þetta er rosa, hún er svo spennandi að því að maður fær ekki að sjá, þú veist, bílinn, hvað er í gangi þar? Þetta er bara hann í símanum, en hann hjálpa sér að konu og hún bara, þú veist, eitthvað barnið mitt er heima og þú veist, og hann er að reyna að fiffa og bjarga og eitthvað, þú veist, og hún getur bara svona smá líst eitthvað neginn, hvað er að, þú veist,
ég má ekki segja mikið nei. En hún er ofboðslega góð sko. The Guilty. Mm-hmm. Ég aldrei hefði sem Karl Gumbel. Hún er bara frá 2018 eða eitthvað. Já, hún er svona nýlega. Já. Okay. Ég veit. The Guilty. Dinskulega. Kekja. Gaman að þessu. Já, ég myndi tala meir minni að þið verið búin að sjá hana. Já. En þetta svona mynd sem má alls ekki spóla. Nei, líka því hún svona nýlega. Já. Það var ekki spóla. Ég bara... Loka sklukka. Þú ætlum að þekka þetta, þetta dagum við upp sjá mig það. Þetta var ógæslega skemmtilegt. Þetta var mjög skemmtilegt. Ég bara er smá með mín fyrir þetta nýja klúðu við. Nei, það var svo fyndi. Ég var að hugsa þetta svo fyndi. Ég þarf að nýta mér það. Lægir endalaust. Var einhver spurning sem eitthvað var svona skemmtileg en önnur? Þú sagði ráðan eitthvað, það var skemmtileg spurning, eitthvað með leikar svo þólergi. Já, það var skemmtileg spurning. Mér slíka hann að hvernig ég trúa ástina. Já, mér slíka. Ég pælt alveg svolítið í því. Ég máli, ég hef bara svarað þeirri spurningu sjálfur. Okay. Ég á Snorri tókum það í 30 Day Movie Challenge. Ok, og hvað svaraði þú? Manstu það ekki? Ég held ég hafi sagt, og ég kannski sé eitthvað kjaft þegar hann var slant sér tókunu, ég held ég hafi sagt Sing Street. Ok, Sing Street, er það bara svarað þetta við öllu? Ég elska sem við. Og fyrir ég, trúður þú ekki ástina fyrir nættu 2017? Jó. Ég maður ekki að hvernig spurningi var orðuð þar og kannski aðeins og... Nei. Spurningi var orðuð þannig. Hvaða mynd fekk þið til þess að vilja vera ástfungin eða eitthvað? Ok. Ég endur orðana um orðana þess spurningin eitthvað. En ég meina þeirst, jú, ég trúði alveg ástin á henni svo Sing Street. En mér varst það bara svo fallið mitt. Já, ég myndi þetta að sjá hana. Já, það er pott myndið. Óskuðlega, já. Denskuðlega. Denskuðlega. Það ekki skuðlega. Denskuðlega. Denskuðlega. Þessum við ætla að horfa á Moulin Rouge. Moulin Rouge, Promising Young Woman. Ég er búin að fá fyrta hugmyndum. En versta við að vera með hana þátt. Ég hef sett það áð Ég hitta alls konar fólk, þar spendi mér alls konar myndir og ég bara ekki, ég ætla að tjekka hana. Hún er auðvitað 150 myndir á þessum lista. Svo er ég líka að fá ábending frá fólki á Instagram. Já. Bara, er þú búin að segja þessa? Ég hugsa svo mikið eitthvað um þeir sem mann sem hefur bara séð alla myndir og þú ert bara svona eitthvað moviepedia típa sem bara hefur séð allt. En svo bara eitthvað, nei, ég ekki segja hana, ég ekki segja hana. En það líka. Mér séum þetta alltaf að vera þannig. Ekki múin að sjá það. Já, en það samt örugglega, þú veist, það ekki samt eitthvað gegnum kærastu minni, hann hefur sé, þú veist, alla myndir í heiminum og rosalega mikið á svona kallamyndum sem ég veist okkur það leðalegar. Þannig að hann er bara, er þetta ekki búin að sjá? Kallamyndina, hvað? Þú veist, ég sá, þá segjum private ræginni fyrst að sinni fyrra. Hvað sagði hvað? Þú veist, það var góð mynd, ég ætla ekki að segja þessi léle, en svolítið eitthvað kallar stríð, kontum með byssunum mína. Kontum með byssunum mína. En þú veist, þetta er aldrei kalló, já, réttar. En svo er ekki eitt í þessu, eins og þú segir, hvað er, ég held að mér sjá alla myndir. Nei, en ég er kannski búin að sjá Predator 25 sunum. Já, fattu, Die Hard 30 sunum. Það er svolítið ég, ég er rosa mikið að horfa aftur á. Já, ég líka nefnilega. En ég er ekki flestir þannig að þetta er eitthvað svona... Það er eitthvað komfort í því að get, þú veist að hverju gengur... Veist hvað færð, veist tilfunningum sem þú færð. Ég, þú veist komið góri, ég er alltaf að setja ykkur hryllismyndir í gang sem ég sé að búin að sjá 2000 og ég bara alltaf að hafa þetta í gangi. Nákvæmlega. En svoleið þegar ég vil legga á með að vera eitthvað, ég vil horfa á nýja mynd, eitthvað af ástæðu. Ég er held alltaf að ég sé eina sem mun ekki fíla myndina eða eitthvað. Ertu að tala um einhverja mynd sem að þú varst búin að heyra af, margir að tala um, þú bara áttir eftir að sjá, svo horfðu loksins á hana og þér fannst hún góð. Já, ég horfði á Bigla Bafski fyrsta sinni um daginn, sem ég finnst ógstlega vandrælt að ég hafði aldrei séð hana, en ég var alltaf bara eitthvað smá svona kallavæps, eitthvað, hann eitthvað get skítur, eitthvað, var og þurfti að vera vakandi með hundinu mínum eða hún var að koma þú veist, af spítalanum og ég bara, nú horfi ég bara á þessa mynd eitthvað svona settist og bara að herri, þetta er bara kekkjum mynd en þið varstu fyndin? Já ég dýr hérna mér finnst þetta svo mikið rugl að maður þarf að skammast inn fyrir að hafa ekki séð myndir nei, það er rugl það er svo mikið rugl, ég fæ stundum bara eitthvað svona byttu, ok, þú ert með gráðu kvikmyndafræði og þú eru ekki séð, þú veist, ég man ekki hvað, hérna, E.T., þú eru ekki séð E.T. og ég bara hvað, nei, ég hef ekki séð E.T., bara so sorry, ég hef ekki séð hana. Þú eru ekki orðið gott fæður, ég bara, nei, ég hef reynt að ég hef ekki horfði klána, bara sorry, þú veist, það er ekki hægt að ætla til þess að allir fílu sömu myndar eða hafi áhuga. Hver hefur tíma þess að horfa allar bíamyndir? Enginn. Ég lendi í, Tómas Valgeirsson, smá sjáttu hann,
kvikmyndagagrandi Íslands. Fjögurra tíma podcastgesturinn. Já, fjögurra tíma podcastgesturinn. Það er þess maður sem að hitta fullt af fólki bara gegnum lífið í þessum podcasti. Það er ekki oft sem ég hitti fólk, þannig að ég bara svona Vá, wow, þessi er búin að sjá örgla tíu sinni meira en ég, sko. Hann er búin að sjá heilan helling wow. og við gerum svona top 5 fyrir hvert ár, hennan áratug, þannig ég var einu með 50 myndir og ég held af þessum 50, þá var held ég bara 2 sem hann er ekki séð. Vá. Wow. En á hans lista, það var slatti sem ég ekki séð. Ok, var hann að velja okkur slag avant-garde myndir? Það er bara að lusta það þáttinn. Lusta það. Ok. Hann er skemmtilegur. Já, ok, ok. Hann er mjög skemmtilegur. En ég bara vil þakka ykkur kærlega fyrir að koma. Takk fyrir að hafa bjóð. Þetta var ógeðslega skemmtilegt. Takk fyrir. Já, þetta var mjög gaman. Þið komin fullt af hugmyndunum mér. Mm-hmm. Þið verðið að fyrirgefa, ég horfi ekki alveg strax á þær. Hafi, þú verður bara. Bara þú er ekkert betra að gera. Barnin inn í herbyggi. Það er Love Island, ég verð að klára seríuna. Þú sérst að horfa Love Island. Er þetta góð sería þeirra? Mér finnst þetta alveg skemmt. Það var nýjast það. Sko, þetta, ég verð nú að segja eitt bara í lokin. Þetta svona þér að kenna, Unnur. Já, njótti. Þetta eru 3. Það Lilja Gísla, það Eva Rúsa og það þú. Já. Það þið sem náðu. Bara ekkert að þakka. Að breyta mér í eitthvað svona reality TV eitthvað love show ég búin að bíttu við skulum ekki segja að þú hefur ekki verið reality TV love show gæi fyrir Love Island hvað hétu þættirnir Naked and Afraid, nei, hvað þetta Já, Naked and Afraid. Ekki, nei, það var nakta fólki sem var að dæma hvort annað, sem að þú og Guðni komið bara, Nanna, þú verður að horfa á þessu þetta, sem að fólk horfir á neðri partina, efri partina manneskju, nakið og dæmir hvort þú vilt deyta út af því. Hæri, já, þetta er þetta. Mest superficial drast sem er, já, já, ég sé þetta. Þetta er masterpiece. Þeir heita Naked Attraction. Ég sé þetta, já. Og þeir síðan. Gekkja. Þetta er allir breski þettir, minnum við. Já. Já. Þetta er svo fyndið. Já. Ég elska þetta, en það er ekki að sama og Bachelor og Temptation Island og Lofa. Það er töluvert verra, en ég ætla bara, þú veist, ekki láta hljóma eins og þú hafir ekki verið að horfa Trust TV áðurna það kom. Jó. Ég ekki að segja að ég hef að horfa okkar drast. En það fór á nýtt level. Þú horfir á alls konar drast. Horfir þú ekki á hana hnífa hérna, knife making þættina og glass blowing þættina og eitthvað okay, það verra en Bachelor það verður að horfa fólk blása eitthvað þú verður að horfa þættir það forged in fire Nei. Það fjallar bara glimti er og kalli glimti það er konur sem konur að búti sverða ég er ekki að segja hatti þú veist, kalla og ég bara segja svona, það sem er svona, neðu, þú veist, alls ekki og þú veist, það er konur sem ég gera breyti og það er bara eitthvað svona traditionally maskulin hlutir sem ég bara að búti nýfa og svona það er ekki nei, sleppum þessu ég fagna fjölbreytileika sérstaklega ekki á fólki en ég, þú veist, ég tengi ekki við þú veist og maður er svona oft, þú veist, maður hefur oft svona sem, þú veist, bara sem kona eitthvað svona veri eitthvað svona, það er mér ógsta cool að fíla svona það sama er traditionally kalla hlutir eitthvað svona og ég bara, og ég var oft svona gegnum ána hafði ég alveg reynt að vera eitthvað já, ég fíla þetta, þú veist, bullshit það er svo mikið bullshit að þurfa að gangi augun og kallarum með því að vera eitthvað bara da. Ég horfði sko Leon og við fyrstum gegga cool og ég spila tölvuleiki og ég horfði fótbolta og bababa og MMA og eitthvað svona En hvaða kall er að byggja það? Það er enginn að byggja það. Samfélagið. Sæðarveldið er að byggja það. Bara svona, heistalpa, viltu vera kúl og gangi augun á einhverjum tilvonandi makaðinum? Segðu bara að þú veist að þú elskir að draka bjór og eitthvað og steikur og þú veist, já. Og ég segi hvað mér finnst kúl. Hva? Mér er alveg sama hvað fólk fílar. Mér er alveg sátt að þið fíla eitthvað kallað út eða öfugt. Mér er bara kúl að vera með eitthvað smekk og vera með skoðar. Já. Það er sífíla. Já, og standa við sína skoðar. Já, þetta er svo hún segir, ég fíla ekki eitthvað byssudót og eitthvað stríðstæmi. Mér er það bara kúl. Við erum ekki til að sammúla. Það er ekki allt í lagi. Það sem ég finnst Love Island skemmtilegt. Nanna var að... Ég hef aldrei horfa það, en ég er bara... Þú er ekki sem sé það. Ég ætla bara ekki að eyða tímanum mínum í þannig. Nei, þetta er ekki tíma svon, ég er samt gana. Já, ég meina, allir eiga sér gildi plessur og eitthvað. Já, bara besta mál. Algjörlega. Mitt er bara, eitthvað, þú veist, ég les ógæslega mikið eitthvað trash novels og, þú veist, bara eitthvað svona, basically, bara svona mömmu kláum bækur, skilur. Það er bara mitt gildi plessur, sko. Gekkja. Bara þitt gildi plessur. Já, það er gekkja. Það er bara. Það er slútum þessu. Okay. Takk fyrir að koma. Takk fyrir okkur. Takk fyrir. Bye.